Kɛ dit ɔ Thank you. Here we go. Another one. Gat ki cuar kuar kun lɛlɔ. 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 Kar wec bän. Ram kɛl kɛ gat Bocär. Bocär, Bocär. Jɛn a lɔ Nuɛrɛ liw. Bocär a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ, Kiir. Jɛn a ki Nuɛrɛ liw. Wallah. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Bul Raan. Jɛn a Bul Nuɛrɛ liw. Anɛn ti naath. Tuna lɛ kueth. Yes. Tuna lɛ kueth. True. Wɛn. Pär na kueth baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Wɛn. Pär na kueth baŋ. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, ci kɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn pär na kueth baŋ. One love. Gat Mundɔŋ. Yeah. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, ci kɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn pär na kueth baŋ. Laŋ nyaa. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir cuar kuar kun lɛlɔ. Gat Kiir cuar kuar kun lɛlɔ. Gat Kiir cuar kuar kun lɛlɔ. Gat wi̱i̱ duel. Ram kɛl kɛ gat Bocär. Bocär, Bocär. Kɛl na lɔ Nuɛrɛ liw. Kua cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ. Jɛn na ki Nuɛrɛ liw. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Laŋ nyaa. Jɛn na Bul Nuɛrɛ liw. Bul Gɔaa. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Inɛ wɛn. Pär na diaal baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Inɛ wɛn. Pär na diaal baŋ. Here we go. Another one. Gat Kiir cuar kuar kun lɛlɔ. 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 Kar wec bän. Ram kɛl kɛ gat Bocär. Bocär, Bocär. Jɛn a lɔ Nuɛrɛ liw. Kua cor a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiirɛ, Kiirɛ, Kiir. Jɛn a ki Nuɛrɛ liw. Wallah. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Bul Raan. Jɛn a Bul Nuɛrɛ liw. Kɛ 90 Nals. Tuna lɛ kueth. Yes. Tuna lɛ kueth. True. Wɛn. Pär na kueth baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Wɛn. Pär na kueth baŋ. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, cikɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn, pär na kueth baŋ. One love. Gat Mandɔɔŋ. Yeah. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, cikɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn. Mal mi gɔaa kɛ thiaŋ, ɛn Gai Bul kä Naath News Network. Cɛ ner yɛn diaal, yɛn diaal guic tɔni. Ci lɔcna tɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn thiaani. Ala on 30 kä pay 3 2023, almost, ci pay dan jɛ thiak thuɔk. All right, ɛn thiaani ban dhil, bi kɔn dhil tekɛ short show. Cɛ bi join tonight, ci kɛ mɛ thiaŋ. Kɛ thiaŋ is take long time, you know, sometime bi na la ben late, then bi ruac la gɔaa, and then ba na la moc time, maybe bi ruac kɛ about more than that. More than 30 minutes, okay, more than 20 minutes. So, ɛn thiaani, jɛn topic dan cia nɛn nɔ, ji̱ ram mi tekɛ time yɔ bia join ko liŋ kɛ jɛ pin dɔn. Ɛn walɛ kä Naath News Network, ban ruac kɛ jɛn topic cɛ gɔr. Guic mɔ kɛ screen. Cɛ gɔr kɛ English. Kɛ yɔ bi na lar bä kɛ thok Naath kɛ ba liŋ bä. Ɛn in dɔŋ can kɛn ci gɔaa dee kuɛn. Kɛ cikɛ ni diaal tin read English. Ki ruac kɛ English. Ruac kɔn kɛ thok Naath. Ci kɔn ruac kɛ English. Ban ruac kɛ thok Naath. And then mi ti kɛ time yɔ bia cu join kɛ ban cu wä. Bä ruac mɛ a little bit about the topic why cɛ choose. Kuri ne bi an kulɛ ti ŋäc kɛ sometime mi kan do detail. Alo cɛ dee wä lɔc ran, and then di kuɛn duɔr. Maybe ci bi kuɛ, ci dɔŋ kui̱ kuɛn, ku ci mɛ lar kɛ nhiam ci ni dial din ŋa̱c kɛ gɔr. But ba lat kɛ thok Naath ku ba cu liŋ ku ɛn topic lat kɛ, lat jɛ kɛ thok Naath. Ɛn ram mi dɔŋ ti time bi cu ben yɔ. Bia cu join. So mi ti kɛ time ku di ben kɛ StreamYard. Let me know ku bi yɔrɛ kɛ Messenger. Make sure ci gɔr piny kiɛ tag me, jäŋ ne send me a message bɛ kun ŋa̱c ku ne takɛ a time ku StreamYard cikɛ ne diaal tin ŋäc latdɛ, bec latdɛ sometime. Mi ti kɛ Apple phone, alo, it will make it difficult ku ben kɛ studio ku sometime Apple te ti nyɔŋ wan te block very straightforward kɛ security. Look all those download and la ti nyɔŋ wan la block. I know that ni wan te a time, ti kɔn ni dit bä ki ram kɛn gɔaa bä kuru ba look gadu. Ku kɛ easy kɛ technology kɛn gaat kɔn tin, they know everything. So dɔŋ jɛn dee lar yɛ. La than a dee ŋu ben kɛ regular Facebook, nhɔk la bi kɛ topic ni go. Well, mɛn dee loc thin nɔnɔ, nɛ mɛ ɛ jɛn official show dee mɛn jɛ bi loc thin kɛ StreamYard. Guɛ jɛ la ɛ jɛn the only way, bɛ buɔm lɔŋ bä loc kɛ Kɛ regular Facebook dan ma la ni ŋuan nööŋ. Plus ram kula moderator. Maybe sometime, but not really at the moment. Kɛ wur ni StreamYard jɛn the very good official one. The kue music play, all this, and then it's look better, look nice. So I will keep Naath News Network StreamYard program mɔ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Direct to the topic. A jɛn topic dan cia liŋ ɔ. Ala wu ka thok nath dee kulɛ kuɛn bi kulɛ liŋ wur nɛ Nuääri diaal tin lɛt under Salva Kiir. Ala wu all Nuääri diaal, kɛ my opinion, Nuääri diaal tin lɛt under Salva Kiir, all of them, kɛ my opinion, all of them. Ala wu cikɛ thilɛ kɛ political solution kä Nuer image. They have no political solution. All of them. Whether bi lar tha, no, all of them. Mi lɛt under Salva Kiir. Thilɛ political solution mi lat kä Nuer community. Nothing. Kɛ problem, all of them. Ci kɔn tam dee wee bi cu lat kɛ kui̱diɛn ku kɛ defend ti kɛ regime ti kä ŋa, all of them tekɛ under one person. Then you can keep accept jɛn the only way to go. All of them mi ruac na kɛ cieŋ cikɛ thilɛ kɛ political solution. Ti mec diɛn kɛ bikɛ political transform kä Nuer community. A bɛ kɔn better community kä South Sudan. Those who are working under Salva Kiir, Nuääri tin lɛt under Salva Kiir, no. Kum, my opinion. Ruacdä kä ruacdä. Ŋa̱c ji̱ ci bä support kɛ jɛ. But my opinion, ko ci kɔn jɛny kä social media kɛ gua̱a̱ bɛr, ci kɔn ta̱a̱dan guic kä South Sudan kɛ gua̱a̱ bɛr. Wee cuc kɛ Nuääri kä UNMISS wi̱i̱nikiɛn, dhorikiɛn kä country diɛn. An te kɔn kɛ nɛy ti ku lɔ support tɔni te kä Juba kɛ Nuääri, whether kɛ nɛy ti kä ku riɛk support, whether ku kɛ ŋa̱ Salva Kiir support. What they are fighting for now, nyieni kɛn kärɔ̱diɛn. Cikɛ rɔ go̱r lo̱k kärɔ̱. Nyieni kɛn kärɔ̱diɛn. And then bi kɔn ben kä social media, bi kɔn bi support, bi time in spend it, cikɛ nɛy gɔw bikɛ change nööŋ. Whether ku riɛk support bɛ change nööŋ, ku ŋa̱ support Taban support ku bɛ change nööŋ, ɛ radɔdiɛn bikɛ change nööŋ. Pipe dream. Change mi ba nööŋ ɛ kɛn. Ɛŋu cikɛ mi nɛn jäl kɛ kɛɛl bikɛ nyuur la Nuääri ku bikɛ tuac kɛ la gaat Nuääri. Mi tekɛ change mi dee ben kɛn ɛŋu ŋuɔt Nuääri kä UNMISS within city min cieŋ a thin, ɛŋu cikɛn bä raar kɛ nɛy diaal kɔn. Kä state ni kɔn tin cieŋ kɔn thin, kä city ni kɔn tin cieŋ kɔn thin kä South Sudan. Nɛy ti ŋuan Nuäär majority kakä UNMISS. Jɛn gua̱a̱th ran kuɛn jek thin kɛnɛ security. Ku thil gua̱a̱th bi wä thin in gaar ku ti nyi ŋuan. Yɛn mɛn ku ti nyi ŋuan. Thil gua̱a̱th bi wä thin bikɛ bi rɔm kɛ ŋu. Kɛ wi̱c ca wi̱c ku years na every day. So ti kɛ thinking, ti kɛ hope that kɛ Nuääri diaal tin te under Salva Kiir bikɛ change mɛk. Bi gui̱ni kä general kɔn, the so-called politician kɔn. Te lät kɛn kɛ kɛn diaal, lät kɛn nyieni kɛn kärɔ̱diɛn. Cikɛ duac ma ila pua̱nykiɛn. Wu nyieni nɛy kɔ, ku li̱w nɛy kɔ̱kiɛn. Nɛy kɔ̱kiɛn kä li̱w tɔn. Wu li̱w nɛy kɔ̱kiɛn. Nɛy diaal in cuc, nɛy diaal in moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Cukiɛn tul waŋ ran kam raar. Internal damage puɔ̱nydu ca tetdu ca tul. Lät kɛ ŋa? Lät kɛ kɛn. Nakä kɔn a Murle cäŋ ram kɛl mi dee ruac kɛ kui̱dɛ. Nobody. Mëë ca use mal conference lɛl kä Nathir last week. Cikɛ ben kɛ bä luɔ̱ɔ̱k kun nɛ. Cɛn dee pak thin, ci group a dee pak thin ko ci nɛ wä, ko ci Nuäär diaal ben thin gua̱th mi. Those company kɛ, you see that? Lät kɛn political kä mɛn lat kɛ Nathir nuŋ use mal kɛ. Ku cikɛ mal thɔl kɛn kɛ politician ni, wi̱i̱ ɛ kan commissioner yikɛ new general ka thin, politician ni ka thin. Ŋu pen ruac kɛ rɔ̱diɛn kä kɛ Nuääri. Ci kɛn te luäŋ lɛn. Kɛ ɣöö ci wi̱i̱dɛ ɛn raan te wi̱i̱dɛ la̱th kä mi dɔ̱diɛn mi bɛ duɔ̱ɔ̱r jek thi̱n cɛ kɛɛr kɛ ɣöö cuc Nuääri. All of them. All of them. Kɛn diaal. Kɛ my opinion. Ci kɔn tam dee wee ku support ni Riɛk, ku support Taban, ku support Salva Kiir, ku support ni wu. Bi ŋu lät kä kɔn, bi ŋu lät kä ji̱. Raan ca support ku lät mi gua. Ama lät ni mi jiɛk dee ku lät support di. Kua ilät support ku lät ni mi gua. Ci na ci ca lät under your leadership. Duel gɔr kä insecurity ci improve. Ci lät ci job ci create. None along South Sudan ba job ba create. So they don't, there is no government before ba job kɔn create. How they job create kä thil government kä South Sudan? Ni den tɛr kɛ ni position kɛ bo riaŋ as long cɛ wä rɛc ɛ cɛŋ ɛ 6 month, ɛ cɛŋ ɛ 2 week, as long cɛ wä rɛc ɛ cɛŋ ɛ head of that department. Ba yio̱w diaal bɛ kɛ kual. Wi̱c mi riäŋ ni kɛn kɛ la̱a̱t. Jäli kɛn kɛ thor biɛli, jäli kɛn kɛ riɛn nhiali. Kɛn ni lɔcdiɛn, dhoŋ ni kɛn. Dee kulɛ support kɛ reason ŋu, kä cikɛ kuany kɔn. Ka̱n mɛ kuany kɛ election. 'Cause there is no government kä South Sudan. Kɛn diaal kɛ Nuer political problem. Cikɛ political solution. All of them. Ci gɔɔ banɛ tam weth kɔn gaat Nuääri kuanɛ it nak naath support. Ti mi lät kɛn kä naath. Kɛn cuc naath nɛn kä Nathir. Min ca organize a youth mal kä weth. A youth mal te kä Africa. Tin ci ji̱n wä nɛ bɛ la̱th ni ciöt Kuoth Nhial. Dɔ̱ŋ bi mal ben dhɔra. Kulɛ ben ni kɛn. Jäl kɛ bä luɔ̱ɔ̱kiɛn te kä Jubɛ kɛ wä te kɛ guuli. Ëë ba wä nɛn nɛ, ba wä nɛn nɛ. Ɣän tekɛ good position nɔ. Lo kɛ wä dunia show up. Duŋdiɛn ɛ show up. Lead conference kä Nathir duŋ lɛr ɛ ɣän kan ŋa̱c ɛ dee riwdiɛn dial moc kɛ riɛk. Ram kɛl ic. Kuɔth kiɛ da̱ŋ diɔ̱k kiɛ da̱ŋ rɛw ram kɛl kɛ mi nin tɔt kiɛ duŋdiɛn. Ku lät nɛy ti ci ji̱n wä bi nɛy la̱th ni Kuoth Nhiam ku jɛ thil gaat ti luɔk wec ba la̱th ni ciöt Kuoth Nhiam dɔ̱ŋ nɛy luɔk. Ɛ jɛn jiɛn kɛ naath bi ti kɛ tɛm ni kɛ $2,000 kiɛ 3,000 wi̱i̱ kä Africa ku bi nɛy ku nöŋ mal kɛ ciöt Kuoth ba diit ba wä kiɛt. Cakɛ dee moc kɛ riet kɛn diaal. There is no need. Dee lar ji̱ luaak Kuɔth. Ko jɛn the whole hope kä kɔn thilɛ hope dee diɛn ca ji̱n jɛ hope ni banɛ Kuoth la nhiam banɛ la ni diɛn ni. Dɔ̱ŋ bi na tekɛ cɛ. Cu gaat kɔn diaal teni ti kui̱ mɛ tamɛ dee kɛ thuk ni gaat juŋ ni kiɛn. Ɛ raan Salva Kiir, ɛ raan Riek Machar, ɛ raan Taban, ɛ raan ŋa. Kun a lɛ ci na da̱a̱k jiɔk ni kɛn kun a lɛ thuk kɛ lia̱a̱. Cɛ ben kä social media, raan cu mɛk ni nɛ, i̱ gɔaa ni Riek, i̱ gɔaa ni Salva Kiir, i̱ gɔaa ni Taban, i̱ gɔaa ni, what are you talking about? Ni ɛn Nuɛr mi lɛt under Salva Kiir ci thilɛ, ci political solution kä kɔn. A political problem. A political problem. Min bɛ lat. Ci solution. Wi̱c ruaacnikiɛn. Wi̱c jäl kɛ kɛ. Lɛ ram kɛ nɛ kɛ group dɛ. Yieth kɛ kan ni kɔn. Ca nɛ ri kä go̱o̱r kä kan mɛ, ca nɛ Salva Kiir go̱o̱r kan mɛ. Wal in fact leader kɛn ka kä Juba tekɛ kɛɛl, mith kɛ kɛɛl. Kua gal bi thuk kɛɛl kɛl kɛɛl am kɛl kä man ba bi näk. Bi lɔ cuc ni gua̱n kɛn man. Kiɛ wat kɛ kiɛ mɛn kɛ. Dee kar dee kɔn tam weth kɛ nɛy di ci loc kɛ ŋa̱t kɛ ci gua̱n tɛɛr, ci gua̱n tɛɛr kam nhial. Jɛn the only way. Thilɛ wop dee diɛn. Mi ca na nɛk 2013, 2014 recruitment lät ŋa ci lät kɛn. Ɛ ɣöö ni nɛ ca Nuäär nɛk 2013 banɛ yiëëth kɛ Salva Kiir ci lät kɛn. Ni diaal cikɛ duth thi̱n, cikɛ duth dee kɛ ŋu, kɛ ɣöö lätdɛ kɛn kɛ ɣöö ca nɛ kɔn näk. Jäl kɛ wi̱i̱ni kɔn. Kɛ ɣöö ca na näk kɛ 2013. Mëë luc kɛ jɔk ci kɛn la̱r kɔn. Kɛn la̱r kɔn, jiɛn raan kɛ jiɛn kɛ ɣöö jäl kɛ mission diɛn mi ci kɛn dee la̱r kɔn kɛ ɣöö cɛ la̱r yɛn ala ni ciaŋ. Political, ɛn gua̱a̱ politic ɛ, ɛn gua̱a̱ ka̱a̱cni. Mi wi̱i̱ jiäk kɛ ɣöö bi lan jɛ politic, ji̱n politician, which mean ci rɔ jiäk kɛ ɣöö bi ji̱n gua̱n ka̱ckɛ. From day one until you ci li̱w. Thuɔ̱k gɔaa ni jɛn, cɛ go̱r bi nar muk kɛ kac, ba kac jɛn dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n, mɛn yiëk na wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ kac. Ba ji̱ thuɔ̱k ni ti lat kɛ thuɔ̱k cakɛ go̱r, ilat kɛ ni kac, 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 after kac. Kac mi gua̱a̱ mi nyieny na thi̱n tëëkɛ kac. Wec mi ci na yiëë thi̱n thilɛ civil war, ɣöö leader kɛn te nhiam, ci kɛn kac go̱r, ba wec ba ruac, kɛ mɛ go̱r kɛn ɛ diaal. Ci kɔn tam dee weth kä social media kɔn ɛ diaal dee weth thi̱n dee kɔn support ni diaal lo̱k ɛ system. Ɛn ni nuɛɛl mi lo̱k system ɛ tekä Jubɛ. A jɛ ram a ŋäc riɛk. Nuɛɛl mi ku system ɛ tekä Jubɛ support a part of it. Ci ta̱a̱ tekɛ jur mi bä wi̱c dɔ̱diɛn mi ci kɛ guɛc dä mi ci thok nuɛɛl ciɛ lɛn. Yɛn wä yɛn understand yɛ. Nuɛɛl mi tekä Jubɛ ɛn a guic cikɛ jur mi ci thok nuɛɛl ŋa̱c. Bɛ cu ŋa̱c ɛ jur ŋäc ni thok nuɛɛri. Anytime bɛ loc dhɔriɛn. Ɛ jɛn guɛc ɛ guɛc ɛ nuɛɛri tekä Jubɛ. Ram mi ci na nɛk door to door killing. Ba group of five people ba kɛ ba la ji̱ thurbil ba kɔ waŋ. Ɛ tek. Ni cop 30 ba la kɔ thurbil kɛl ba waŋ duel. Ba ciet, ba te nath ba kɔ ŋuɔk kɛ yɛtkiɛn, ji̱thkiɛn. Ba yɛ yan, ba yɛ lath kä ŋa̱t kä tanker mi di̱i̱t mi ca moc kɛ gas ba yɛ waŋ. Ɛ tek, wi̱i̱ a yɛn mi go̱o̱ri. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dee kɛ ruëë wi̱i̱ nath. Ɛ bi na loc kä system ram mi ci na näk ciet kɛ rɛc. Din ŋot kɛ ɣöp kä ram mi loc kä Salva Kiir i̱ wee kɛ fake peace, i̱ mal. I̱ cɛ peace tha̱a̱ny la puɔ̱ny nɛ diɔ̱k. Wee kä rɔ adɛ ca guarantee kɛ jɔk mi temporary. Mi pɛy ni puɔ̱ny nɛ kɛnɛ family dɛ. Cɛ kɛr kɛ rest of the Nuer. Mëë dan jɛ lät ram mɔ jɛ lät recruitment ko ba ga banɛ wä ko̱r ci ni ŋuan wä kɛ kui̱dɛ. Mëë loc kä Jubɛ kɛnɛ kɛ nɛy ti jɛ ŋiɛc ko banɛ yiëth Salva Kiir kɛnɛ jiök kɛnɛ banɛ loc kä Jubɛ. Cɛ disappear. Cɛ cop kä Jubɛ dun ruac kä TV. Cop dee wala jɛn kɛn tëë cop kɛ nhiam kä riɛk cop Riɛk Macar nɛ Riɛk Macar nɛ. Ku ba ku lɛ ŋäth kä Jubɛ, your security bi ku la guarantee ku ɛ Jubɛ mi bi kä Jubɛ. Ji̱ Jubɛ mi bi kä Jubɛ tin under ala Salva Kiir system dɛ. Mi ji̱ Nuɛɛr kä ji̱ ben kä Jubɛ. Ba ji̱ dhil puc ku bi ruac kä television a gɛ Riɛk Macar before kä riɛk ni ben. That's their way. Jɛn the same thing, the final one, Riɛk Macar mëë jɛ luɔc jɔk. Ci ba attack ni beth. Ɛlɛ kula beth mëë dan mëë ti gɛ ruic duɔl duɔl thin ko ci na bany ayo ci ku luɔc jɔk ci wä kä Salva Kiir. Kɛnɛ kɔn kap ko̱r yiëth ɛ kɔn nɛy tëë kuɔl support tëë lurɛ kä Gadiaŋ. Tëë naŋ raar kä Jubɛ kɛ dɔw kɛ buɔ̱m Nuɛɛri kɔ kiɛ Kuoth ɛ nööŋ Nuɛɛri. Ji̱n ti kɛ lɔc kɛnɛ ŋiɛth, ti kɛ waŋ mi guic, ti kɛ judgment. Nɛ yɛn nɛy dee support. Ɛn ni ram mi loc jɔk mi ci loc kä Jubɛ kiɛ kɛn luny jɔk ŋot under Salva Kiir. Cirɛ kɛ jur mi ŋäc ni thok Nuɛɛri kɛ guecda. Ca tam dee wee. Kɛ nɛy di thil cieny mi kɛn a mɛk cienydien kɛ go̱o̱r an lat kɛ bi yio̱o̱k bikɛ jek bi tekɛ your own business bi yio̱o̱k kual. Li̱w na kä ka̱n kɛ state mi go̱o̱r kɛ dee kɛ support. Tek wec muɔ̱ɔ̱n wä bi nɛy diaal bikɛ pa̱a̱r. Ɛ cäŋ kikɛ pa̱a̱r 100% bi dhil tekɛ nɛy tɔ̱ ni ti piny tɔ̱ ni kɛn gɔ̱a̱r tɔ cuc tɔ dɔŋ tɔ ni tekɛ disability bikɛ tekɛ duŋdiɛn bɛ kɛn kɛn ba ka̱m kɛ. Mi ti na kɛ government mi ca establish kɛ kui̱ nɛn diaal. Ce̱tkɛ tiec, ce̱tkɛ duel wal, ce̱tkɛ caari. Kuɛn ba lat ni tɔ ba moc ba lo̱k. Kä nɛy ni first citizen ti la moc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Nuääri kɔn, Nuääri ti kɔn ti kä Jubɛ mi ruac na kɛ thok cirkɛ kɛ jur ti ŋäc ni thok Nuääri. Kɛ guɛcdä. Di raan ruac kɛ puɔn kɛ kiɛ ruac bi guɛc jɛ. Cirkɛ jur mi ŋäc ni thok Nuääri. Cirkɛ Ba, cirkɛ Anyuak, cirkɛ Culuk, cirkɛ Diɛŋka. Cirkɛ Murle mi ŋäc ni thok Nuääri. Ji̱n nɛmɛ cäri kɛ kɛm ni diaal in tekä Upper Nile region kɛɛliw gua̱a̱th kɔn thi̱n kɔn Nuääri. Ŋuan ni kɔn thi̱n cieŋ na thi̱n today dho̱r ni ŋuan ca ba̱ny ni kɛ piny cikɛ lo̱ wä jool. Kɛn ruk gaat kɛnɛ family ni kiɛn. Kakä UNMISS jɛn kɛ 2013 mɛn walɛ. Nɛy ti kɛn wä kä Jubɛ kɛ mal wä ni pa̱nykiɛn cikɛ lät kiɛn jɛ kiɛ kap kɛ youth, they making a lot of money. Kap ni kɛ kɛn cu ca ni Nasir. Mi ca jɛ lɛ la MP, mi ca jɛ lɛ la minister of something. Ci riaŋ for life. Ji̱n kula guiy bi la thank God. Ku ci yio̱w jek. That's it. Bi Kuoth bi lar mal. You thank God for your own benefit. Ku ci riaŋ la ji̱n. You don't care about nɛy tekɛ UNMISS. Nɛy rɛ dee kä kap. Kualɛ kap kɛ ŋu? Mi yi kɔn kap ni kɛ 2014, 2017, 2016. Ti yi kɔn kap mi dan kɛ lo̱c Jubɛ. Ti la kɛ wun nɛ. I̱ Salva Kiir mi ca lony yɛ gua̱a̱th bo̱th ni bɛ lar. Ci ruac kac kɛn ɔ kɛn lo̱c ram mi lar kɛn lo̱c Jubɛ. Kari wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lo̱k mi ca lät kä ciɛ mɔɔri kä do̱run. Bi lo̱k ciɛ kɛ nɛɛkun i̱ li̱w. Ku ŋi̱i̱c jɛ ca nɛɛkun ca kɛ näk nɔmɔ. Yɛn wee ti jiɛk lɔcdu thil i̱ ciɛny ku your colleague ti nyu ŋuan, your best friend ca kɛ näk kä community du. System mi ŋäc ji̱ ciɛ mɔɔr näk door to door. Ka ti kɔn diaal ti kɔn guiy ti thunikiɛn. Ruac guiy kɔn ruacnikiɛn kä YouTube. Dee kɛ forget. Ni ti gɛth ni kɛ te rel kɛ cirkɛ kɔw. Wa yɛk ni kɛ naar. Ko ca näk yɛrɛ. Today dee kɔn time with kɛ same people te jiök na thil bi kiɛ na näk. Cikɛ U-turn, cikɛ nyɔk mɛk thil bi kiɛ kɛ na näk. Jɛn the best leader. Ci Riek Machar kɛnɛ Taban dee kam ni Salva Kiir through de. Ci kɛ kulɛ jal nhiam na kualɛ dɔl. Kɛnɛ kɔn moc kɛ buar nɛmɛ ci buar. Jɛn the same thing ya lɛl a Peter Lambert. Mi cɛ wä Warap kiɛ somewhere, I don't know, guɔ ruac thin ruac dan ruac dan. Mi ji̱ Nuäärɛ bi ruacdu bi liŋ. Tëëkɛ mi ŋäcɛ mi jiɛɛm ɛ lat. Tɔ̱ tɔ̱ kɛn diaal kɛn na dhal kɛ kɔn. Ku duɔ̱ɔ̱r mi ciɛ lo̱k ni kɛ first place. There is no, thilɛ way mi di rɔɔdɛ dit kɛ bɛ U-turn. Luc jɔk. Ce̱tkɛ mi geri kä highway, I-5 kɛ I-80. Di rɔɔdɛ dit luc kɛ jak jak. Kɛ car jäl kɛ ji̱ di luc jɔk, luc jɔk tëë mi ruëc. Ɛ impossible. Kɛ ɣöö jɛn thalɛ la one way. Jɛn the same thing mi lo̱k duɔ̱ɔ̱r bi lo̱k ce̱tkɛ ɣöö interstate, I-80, kɛ I-5, kɛ I-29, kɛ gua̱a̱th ŋäci ti interstate tin te thi̱n kä United States kɛ Canada. Mi ŋi̱i̱c yɛ ci rɛy ri U-turn. Jɛn the same thing. Ɛn ca lo̱k regime tekä Juba. Ku mi ŋi̱i̱c yɛ ci ka̱ wee mi ci rɛy lo̱c jɔk kɛ ca jäl kɛ duɔ̱ɔ̱p, jɛn duɔ̱ɔ̱p jäl ji̱ lo̱c jɔk jak jak. Ɛn the same thing. Ɛn jiäk regime tekä Juba. Ruac lat kɔn jɛ nɛ. Yɛn i̱ diaal ŋot ku system mi ku te kä Juba support. Kɛ yɛn i̱ moc Nuɛr kɛ buɔl. Kɛ ciɛ bi lar lɛ nɛ Salva Kiir lo̱k jɛ. Mi ku nɛ i̱ diaal ɛn te kä Juba Nuɛr kɔn te Juba kɛ pek pi̱thnikiɛn kiɛ te kɛɛl Salva Kiir mi ku kɛ support. You are supporting Salva Kiir. I think i̱ jɛ lɔcdu. Kɛ ci cop lɛl i̱ nhɔk ni Riek Machar i̱ Salva Kiir wut mi jiääk. Ci cop lɛl i̱ nhɔk ni Taban i̱ Salva Kiir wut mi jiääk. Ci cop lɛl i̱ ɛn ram mi tekɛ Juba i̱ bi support Salva Kiir jiääk. Ɛn cɛn dee liŋ ruac i̱, what are you talking about? I̱ thɛɛk cuur kä ji̱n math cuɛy. Ɛn liŋ yɛn ɛmɛ kä thok Nuääri. Thɛɛk cuur kä math cuɛy. Cur thɛɛk jɛ kä yiëë bi cuɛɛkɛ ɛ bi rɔ kɔat. Yɛn cur kulɛ thɛɛk bi cuɛɛkɛ lɔ yio̱k gɛkɛ. Yɛn the same thing. Mi ku Riek Machar support lo̱ŋ Salva Kiir. Ci ri kɛ ram mi thɛɛk cur kä yiëë bi cuɛɛkɛ. Thilɛ kɛ different. Yɛn the same cur kɛɛl ɔ. Cuɛɛkɛ mi com kɛ. Kä ji̱n thɛɛk kɛ cur. What are you talking about? Ci thɛɛk kɛ cur. Ma cam na jop tɔkɔ. Kɔn lar rɔ thuɔk. Thilɛ change mi la lat kɛ system mi lo̱k yɛn. I̱ bi change ben, i̱ bi kuoth dɛ thin. And then ba bi Ŋundɛŋ duŋ käny ra tam ti lat kɔn kɛ, ti lat kɛ kui̱dɛ. Dee na dɔr. Dee na jiök lar jɛ nɛn Ŋundɛŋ gɛnɛ. I̱ ci Ŋundɛŋ a lar. Gua̱a̱th ci raan ku duni ku fail, ci raan ku fail bi ku connect Ŋundɛŋ. I don't think ci Ŋundɛŋ lat ti a thin ti a lat ni than nath. Ŋundɛŋ kɛnɛ kä lat. Ca Ŋundɛŋ mi cä Ŋundɛŋ te yɛ lat nyiŋ kɛ. Ci kɔn kɛ ŋa̱c. But te teni kɛn diaal politician jɛ bä fail kɛ nyiŋ kɛ ca bä connect kɛ Ŋundɛŋ ci Ŋundɛŋ lat mɛ da Ŋundɛŋ kɛn lat te diaal kɛn kɛ lat. Ni Riek Machar, ni Riek Machar ba connect kɛ Ŋundɛŋ. What is ŋu la relationship kɛ Riek Machar Ŋundɛŋ? Tɛny dhur gön ci Kuoth puɔ̱n nyuɔn. Puɔ̱n nyuɔn a gök. Ŋundɛŋ a gök at the time. Puɔ̱n nyuɔn Kuoth ni tɛny dhur gön. Mi ci Riek Machar kulɛ use la ciöt ɛm. What is the connection Riek Machar kɛ Ŋundɛŋ? Tɛny dhur gön a gök. Aŋa de a Kuoth tɛny puɔ̱n nyuɔn. Ɛm Riek Machar ciöt kulɛ pɛl kulɛ lar wee cɔl Riek Machar tɛny dhur gön kä cɔl Riek Machar puɔ̱n nyuɔn. Puɔ̱n nyuɔn Kuoth cɔl ɛ tɛny dhur gön. Ŋundɛŋ Kuoth ni jɛn dɛŋ Kuoth ni dɛŋ. And then yɔ wi̱i̱ kä ŋa̱t kä ga wä diw wä Kuoth gua̱n dɛ cɔal ɛ di cɔal ɛ dɛn lɛkä. Dɛn lɛkä ci jɛ joc ni tɛny puɔ̱n nyuɔn, puɔ̱n nyuɔn tekɛ tɛny dhur gön, puɔ̱n nyuɔn joc ni yɛ dɛn lɛkä. Cɛ joc ni kä dɔk. Mi ka yɛ thiec dɔk kiɛ gawar. Ku Riek Machar gawar. Puɔ̱n nyuɔn joc kɛ ni jɛ. Dɛn lɛkä. Dɛn lɛkä mi tekɛ diw gawar, ko gawar kɛ joc kɛ ni. La duec. Cɛ rɔɔdɛ bar. Cɛ wä ni kui̱, cɛ wä ni rɛy dɔk. Min ku than a te kɔn wa Riek Machar te connection kɛ gawar. Gawar jɛn. Puɔ̱n nyuɔn joc kɛ ni jɛ ɛ dɛn lɛkä rɛy gawar cu wä rɛy dɔk. Cuɛ Kuoth wä yiath piny tɛny dhur gön. What is the connection? Riek Machar connection kɛ Ŋundɛŋ jani. Jani. Thilɛ connection. Wä gua̱n ɛ gök. Kuoth dee cɔalɛ tɛny dhur gön. Dɛn lɛkä. Kuoth cɔalɛ diw. Ŋundɛŋ a jɛn dɛŋ kuɔl guaŋ. Ku cɔalɛ ŋun, jɛn cɔalɛ ŋun kɛ thok Nuääri. Ŋun ɛ dɛŋ. Jɛn ca cɔalɛ Ŋundɛŋ. Mi wä cɔalɛ yɔ mi kɛ ciöt Nuääri, kɛ thok Nuääri min thuɔk mi ko̱k ko̱k. Cɔalɛ ŋun bo̱ŋ can. Mëë tekɛ jɛ cɔal ɛ dɛŋ, jɛn cɔal ɛ ŋun ɛ dɛŋ, gana ci daap bo̱ŋ can, ŋun ɛ dɛŋ. So gɔnɛ banɛ history ba ŋa̱c, banɛ kɛ liŋ. Thilɛ ca Ŋundɛŋ mi connect, ca Ŋundɛŋ mi connect Riek Machar, thilɛ kɛ connection. Wu tɛny dhur gön ɛ Kuoth puɔ̱n nyuɔn. Diw ɛ Kuoth dɛn lɛkä. Dɛŋ ɛ Kuoth Ŋundɛŋ ala ŋun. Kɛ göök at the time gua̱a̱th mi Riek Machar juɔc kɛ ni gua̱ndɔɔŋ. Ɛ dɛn lɛkä. Cɛ juc gul ŋic jɛn a juɔc ɛ Salva Kiir ca juɔc ni ti ŋuan jɔ̱ɔ̱r ni ŋa juɔc cɛ juc ŋic kɛ gua̱ndɔɔŋ la juɔc kɛ ni. So ŋun Riek Machar thilɛ connection kɛ ŋa̱t kɛ Ŋundɛŋ. Thilɛ kɛ relationship, they have nothing to connect. Bana history ba ŋa̱c. So ɛn mɛ latdä, ɛn mɛ latdä gɔaa ni wur ni ŋuak ba naŋ a thɛrkiɛn ti jɛ lat Ŋundɛŋ ba moc ciöt ba wä ti tëëkɛ ikiɛn nyɛl diɛ. That is the ner kɛ nyiŋ Ŋundɛŋ. Thilɛ mi naŋ Salva Kiir thi̱n, Salva Kiir ŋa? Mëë lat, mëë ŋäc kɛ ni walɛ, ŋu ya lat ni walɛ, ŋu kan lat ni walɛ, Kiir Nyɛl diɛ, i̱ Salva Kiir, ŋu kan lat, ŋu ya lat ni wal. Ŋu kan ba lat right now. Why bia duɔp lat, ba lat kɛ yɔ, Riek Machar wä tekɛ thiet la ku fail. Te ni kɛ ner ŋundɛ te bi naŋ Salva Kiir thi̱n. Kan mention den ŋuɛn Gɛrɛŋ, Gɛrɛŋ bia nɛn Gɛrɛŋ jiɛth. There's nothing, thil mi ku Salva Kiir connect kɛ ŋundɛ whatsoever riɛŋ kɛl. Thil lɛ kɛ connection. Kiir Nyɛl diɛŋ ti kɛ thɛɛ ŋundɛ ti la nɛr jɛ. Ni la ki̱th a bi kɛn ŋundɛ ku la point tɔn. There's nothing to connect with Salva Kiir. History guandɛ bi ran a ŋa̱c. Ɛn ma latdä. Nɛ kɔn diaal dee te kä Salva Kiir ca na, ca kɛ dee support ku cikɛ na fail. Ca na dhɔl. Riɛk ram kɛl, Taban ram kɛl. Nɛ diaal duɔth Salva Kiir kɛn diaal kɛ part kɛl. Yɛn rɔl kɔn diaal te rɛc kɛ te ji̱ loc jɔk ti loc Salva Kiir kɛn diaal. Cikɛ fall under one category. All of them category number one, category of failure. Thilɛ hope at all. Any person, whether cɛ tekä Juba, tekä West, ɛ jɛn mi tekä Juba i̱ government. Ram mɔ ciɛ tekɛ jur mi ŋäcnɛ thoŋ Nuɛri. Thimɛ lät kä naath. Nobody kɛnɛ i̱ diaal te under Salva Kiir. Lät kɛn ni ciaŋ kɔ bikɛ kɔn ba kɔn weak. Nak kɔn Murle ŋäc kɛn they cannot do it because nhɔk kɛn ba Nuɛri näk because they making their money kɛ cuɔ̱c Nuɛri. How do you hope jek kɛn i̱ tɔn bi they will change? Ɛ cɛŋ ŋu ci mi nɛn ci Salva Kiir ruac kɛ Taban ruac kɛ television ko ca Nuɛri näk. Ɛ cɛŋ ŋu ci what month mi ci Riek Machar ruac. All of them kɛn i̱ diaal tekɛ Juba tekɛ kɛn keny raar kɛn i̱ di pay loc rɛc jaŋa ci ruac kɛ television ko nak Nuɛri cäp. Ji̱ keny tin tekɛ Juba. Lɔw tin tekɛ Juba. Ji̱ Fangak tekɛ Juba. A wen ni kɛ ji̱ Bentiu tin nak ni ciaŋ. Ŋa ci mi ruac tin tekɛ Juba, ŋa ci mi ruac kɛ kui̱ Nuɛri mɔ. Kä kɛn tekɛ government. I'm working under government. All those, the fake county commissioner in don, mi nak na ci ran mi nɛn ci wä, ci wä jal. Wee na guil kɔ na näk. Riet ɛ ca lat mëë dan wä Nuäär la dɔl ni riɛkdɛ. Ku kɔn thɔpon riɛkdan. Nɛy di̱n ca dee support. Kɛ nɛy ti ciet nɛy ciet kɛ nɛy iliw. Ku nɛy ti kua community destroy thilɛ mi lät kɛnɛ bi na ben tekɛ media kɛ the only, kɛ then the only hope. Hope, hope what? What kind of hope are you talking about? Nɛy ti ci gua̱a̱r in yɛ thuɔ̱k nɛ mɛ ɛ tɛmdan. Our time. Kɛ kɔn i̱ dit ti kɔn ci kɔn gaat. Kɛ kɔn a dɔl ri̱cni kɔn ti ŋuan kɛ wɛl cikɛ ruec kɛ kua̱r ci gua̱a̱r in tɛmni kɛn cikɛ thuɔ̱k cikɛ nyuur. Thilɛ ca dee mi ŋɛn failure ni i̱ community destroy ca community la push down ni nhiamdiɛn. Thilɛ kɛ. So mɛn ni kɛn a ciɛ division. Kamdiɛn kɛ rɔ min kutɛ ji̱ lɛ kɔn destroy kɛ division diɛn. Ci kɛ ruac go̱o̱r kukɛ lɛ wä ruac kukɛ lɛ wä jɔɔy kä duŋ youth mal kä mi ciɛ duŋdiɛn. Ci kɛn ku organize kua in ba̱ny ni kɛ. Ci kɛn ku lɛ rum thi̱n ku mi wunɛ Riek ma ta Salva Kiir kä Nathir Riek Machar bi ŋa ji̱n gari bia wä ku ba nam ba jiɛk kɔn. Lil kɛn la political campaign. Ciɛ duŋdiɛn. Kua lɛ welcome ku kɛ gaat wec. Which they have failed to bring people a peace to the community. Yieth na ni ciaŋ jɛn kula riɛŋdiɛn nɔ. They making a lot of money. Kɛn diaal kɛ cuɛɛr kɛ ji̱ ka̱a̱cni. Kɛn Nuɛr killer. Thil kia dee support. Riɛk kɛ failure, Taban failure. All those people that tekɛ Juba diaal kɛ failure. They will never bring nothing. Thil mi kɛn lat kɛ kɔn. Cuan tam wee kɛ social media. Ram mi dee an a support mi la guic ji̱ kä li̱ŋni kä ti kɛ lɔc kä ti kɛ ŋiɛth. Nuɛr mi lo̱k regime, general kɔn ti lo̱k regime, politician kɔn ti lo̱k regime, tin kɛ ran wee Juba. Kɛ ni dee ŋäc problem. Kɛn the whole people ti ban cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Cu ti diaal tini tin ku kɛn la kɔn la ki bi ban te division media, kɔn ɛ Riek Machar, kɔn ɛ Taban, kɔn ɛ Salva Kiir. That's why jɛn woc kan woc ta̱a̱ ci riek kan woc. Ni wee tëëkɛ breaking news bi ben very soon. Ti nyin ŋuan bäkɛ. Kon system wec lɛ Nuääri. Nuääri cɛ kɛ da̱a̱k kɛ yio̱w. Ku bi lɔcdiɛn jiääk kɛ rɔ bi rɔ näk. Ba nɛy di thil power wun ba kam nhial regime. Bikɛ nɛy di take power kul destroy. A jɛn wec ca nɛy kɔn la thin. Ba yɛ da̱a̱k kä ba yɛ ruac. I think ni ŋuan ŋäc yɛn meaning de. Ba yɛ da̱a̱k kä ba yɛ ruac. Jɛn wec ti kɔn thin ni ti kɔn ni kä middle of it. Lɛ dee ŋa lɛ dee failure tin ti ŋa dee Salva Kiir. Mi la cɛr ci raan di support yɛn ram kɛl. Cäŋ ɛ cuɛk du cäŋ ɛ muɔɔr cäŋ ɛ cik rɔ di yɛn da̱k. Oh, we support cäŋ Salva Kiir. Oh my goodness. I think ban da̱k. Rɛy ci mɔɔr cɛn dee tek kɛ duel kɛ ciek mɛ kuth regime näŋ na support. Dee raan da̱k kɛn ciek de thin. Kä dunan ci country mi te government. Dunan ɛ tribal system. Mi go̱o̱r ko̱r mi di̱i̱t. Ba system mi jiɛɛk mi ci na da̱a̱k kɛ wi̱c tribal ba joc kɛ ko̱r. Next. Bi na kulɛ car a South Sudanese diaal kɛ wec ba establish di. Kul guic nɛ kɔn diaal kap ni kɛ ni ciaŋ. Gua̱a̱c kɛn thi̱n mëë Jubɛ kap ni kɛ cieŋ kɛ luaak Kuɔth. Wurɛ ni kɛn bikɛ ti diaal dominate ce̱tkɛ pastor i̱. Ca luaak Kuɔth jɛ la gua̱a̱ political ɛ kɛn. Any event bakɛ welcome i̱ nyuuri nhiam. Dunath köök. Bakɛ yɛn bieyni gɛr gɛr kuay gua̱a̱c jɛ kɛ thi̱n mëë cukɛ cu luk kɛ penguin dress code. This is what I term it. Mi guici penguin kɛ wee kɛn dress code like cu luk wee dan. Penguin dress code. Ma a cuk penguin di ma na yiee di ko jal kɛl kɛ penguin. Ko this, thilɛ mi gɔaa thin tiɛŋ kɛl a tɔ. Bakɛ parted for what? Cuäär. Jil ka̱a̱cni. Womanizer. Divider. Penguin dress code. We don't need them. Ka Nuäär ti kä Jubɛ nɛy dee ya näk. Ciɛ da̱a̱ndiɛn a political division. So use mal conference kä Nathir. It's not a ciɛ duŋdiɛn. Cakɛ welcome kɛ gaat Nuäär kɛ ji̱ kɛny. They have to come. Ciɛ duŋdiɛn. Ɛ use mal conference ca naŋ kä Akobo kɛ nhiam last year kɛ so. And then wal ca naŋ rɛy ji̱ kɛny kä Nathir. Maybe next time ba nyɔk la ba naŋ rɛy ji̱ kɛny. It seems to be ca lat ba naŋ kä Maiwut kɛ next 2014, 2024. Ɛ ɣöö ji̱ luaak Kuɔth kɛn youth ci kɛn jek ɣöö ni power yɛn bi youth ni ciöt Kuɔth. Kɛ ɣöö bi dhɔr yɛn tekɛ peace, jɛn use malkä for peace. Jɛn word ɛ kɛl. Thok Nuɛri kɛn English. Ɛ jɛn the only way. Kɛ ɣöö ci kɛn thil mi lät kɛn ɛ cäŋ ɛ kɛl. Ku kɛn power lɛ use against themselves. Ɛn takɛ power bɛ nyuɔth ji̱. Bi kap ko̱r. Käp kɛ rɔ ko̱r. Bim kɛ rɔ̱diɛn. And then di kɔn tekɛ social media tiek ni di support. Kua welcome ni kɛ ku gat cieŋ ku cikɛ fair. Ci kuth kɛ kɛ duŋ ram pɛl pɛl. Mɛ ji̱n ci di ŋa̱c tham mɛ nan ti ɛn ti ɛn nam di ruac ku nɛ. Nɛ mɛ kuth kɛ nɛ kɔn ilɛ ten kɔn idial kɛ government. Am bɛ ɛn ci lɔcdɛ ɛn ci ŋa̱c ca kɔn kuɛth. Ka ji̱ kɔn fail. How di dhol tian ni ji̱ luaak Kuɔth ben kɛ wɛth. Tin tekɛ Africa cikɛ ben. Ku bik youth ni ciöt Kuɔth ku ji̱ dhol wec dɔ̱ŋ bɛ nuɛr nuŋ mal. Kɔn i̱ diaal tekɛ lɛt. Tin tekɛ kɛ position tin tekɛ mɛc. Kä kɔn guic kɔn lɔ kɔn lɔ mɛ kɛ ri gaya. Nɛ mɛ kuth kɔn. Ci kɔn fail. Ram pɛl pɛl dee resign. Ci ɣän dee resign. Youth mal lɛl kɛn bil ben ko bi nuɛr moc kɛ mal. Kɛn i̱ tekɛ mɛc thɔl kɛn bi na moc kɛ mal. Mi ram pɛl pɛl di resign. Guala du. Ko position thin a useless. Nak na ni kudu. Regime nak Nuɛri. Murleni. Ya moc kɛ mɛc nak Nuɛri. Culuk te yiëth te näk Nuääri kɛn cɛ moc kɛ mec cɛ Nuääri jakä nɛ bia wi̱i̱ yiëth kɛ Nuääri. Cɛ Nuääri lath cɛ mat kɛ Culuk. And then ba ko̱r kua kap ji̱ Fangak. Thil ram la duɔ̱ɔ̱c ja̱ŋ kɛ. Nɛy rɔ dee kɔn rɔ support. Every thok duël kɔn da̱ŋ wär kɔn Nuääri thok gua̱th lia̱a̱. Lɛ dee ŋa, lɛ dee kɛn. Ko̱ri diaal ci na loc kɛ bip na näk na rɔ̱diɛn. Lɛ dee ŋa, lɛ dee kɛn. And then mi tëë rɔ da thiec, mi tëë kɛ government, mi tëë kɛ South Sudan. If there is a government kä South Sudan, tɔ̱tɔ̱ diaal tuɔɔk ɛ di? Where is the police? Where is the security? Where is the military? Where is the governor? Where is the county commissioner? Ni diaal a tekɛ position ni a latdun. Mi tëëkɛ mi ci tuɔɔk näk naaro. Ci na wun, ca na wun näk kä gua̱ ca̱ri. There is a lot of accident. Thilɛ duël wal. That is the meaning of kɛn diaal dɔ̱ŋ kɛn the function of the government. Kɛn the branch of the government. Tin kuɔn al pɛy kɛ ku mi pɛy ji̱ ji̱n governor. Pɛy ji̱ ko lɛ di lät. Mi ji̱n minister kä state pɛy ji̱ ko lɛ di lät. Mi ji̱n minister kä federal pɛy ji̱ ko lɛ di lät. Mi ji̱n county commissioner, the so-called county commissioner. Ki county corruption. Ku it's all about corruption. Pɛy ji̱ ko lɛ di lät. Di go̱r ba ji̱ pɛy kɛ yio̱w ti ji̱ ŋuan. Too much money South Sudan pay na ben kä independent. Pay na ben kä buc. Pay kɔn te independent. Kualɛ design di ku ram kɛl bɛ tek yio̱w ti ji̱ ŋuan lot of money. Nɛ country mi ŋuan na mi kui̱ na thin mi gui̱ci parliament. La nyɛ ni parliament United States. Ikɛ MP ni. US tëëkɛ population 300 million. Kä population South Sudan kɛ nɛy di. Parliament Juba la nyɛ ni parliament United States. Nɛ mɔ di cɔl i̱ government. Nɛ mɔ ciɛ buar. Puc. Very simple. South Sudan population less than 15 million. Parliament ɛn te thin right now, la nyɛ ni United States Parliament kɛ naath. Di cɔl i̱ government. Ku guic ni the so-called president diɛn thilɛ rɛy nhial mi la mi a kɔk kɛ yio̱w South Sudan. Thilɛ presidential jet mi jäl kɛ jɛ. Jäl lɛ ta̱a̱ jäl kɛ kɛ Ethiopia di kɛ tekɛ issue kɛ ŋa̱t kɛ Rwanda ku la jäl rɛy Rwanda. Ku di why ku ca use Uganda ku nɛ bɛ ŋa̱t bɛ rabol Rwanda bɛ yieth kɛ. I mean, system mi tekɛ Rwanda. Gari. Kɔn mɛn di la, mɛn la dee tonight, wuni nɛ. Kɔn cuanɛ ŋäth ni ni nak kɔn. Ŋa̱th ni ni luak, la ti kɔn mi gɔaa. Ɛn mɛ ca ci hope ci gua̱a̱r yɛ thuɔk. Ci gua̱a̱r yɛ thuɔk. Run nyɛ diɔk ci run ji̱th tham di luŋ wot kɔɔr yɛ mɛ ca. Ca kam buɔm Nuɛri, ca kam luth Nuɛri, ca kam everything Nuɛri. Buɔm Nuɛri kä South Sudan, ŋa̱c jɛ nɛ diaal. Ŋa̱c jɛ ci South Sudan kärɔa. Ŋa̱c jɛ Africa, ŋa̱c jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci Riɛk Macar ben cuɔ̱ny. Ku ca kam trust. La cuɔ̱ny ni min go̱o̱r Nuɛri jɛ. Bi nhɔŋ ni min lo̱k Nuɛri jɛ. That's why ci ni diaal jiɛn, ci ni majority kä Nuɛri jɛ jiɛn kɔɔr. Ci hope no more. Di ruac, bi ruac kä social media ki bɛ ruac Riɛk Macar ca go̱o̱r nyɔk. Ku ca Nuɛri go̱o̱r. Ci lo̱k jiɛn. Lo̱k ni rɔɔdɛ. And then community rɔ di kuɔk ram lo̱k rɔ. Kiɛ ram lo̱k Nuɛr community ci na rɔ di kuɔk jɛ. Pɛrɛ ci rɛ taban. They fail us. Lɛt kɛ mi dan kɛ peace la lɛ ti kɛ peace. Lɛt kɛ ku ba rebellion ba kɛn destroy. Ku kɛn, we have the power, we have the own politician. Kɛn kɔn ni ŋɔ mɛc, ni ya moc kɛ mɛc. Ku Nuɛr wa moc kɛ mɛc, ku ya nɛk 2013, and then bikɛ na thuk kɛ nak. Jɛn wä yɛ lɛt kɛ Riɛk Macar. Jɛn wä yɛ lɛt taban. All of them. So di cu ŋa̱c wä politics kac. Ba raan support kɛ run diaal. Run bɛ rɔ riet ni pol wi̱i̱ kɛ ram mëë kui̱ lɛ yi̱th kɛ jɛ. Wul kɛ ruac kɛ piny. Ben a la̱t kac. Politic ɛ kac. Mi wi̱i̱ la̱t thi̱n kɛ ɣöö being a politician. And then you are one kac kɛ. Ko min la reality. Ala puɔ̱ny thuk ci bi lat, bi lat ni kac. Bi na ben lat kac, bi kac bi lat, bi lat kɛ ruac mi gɔaa, bi na te den padi. No, cɛ lɛt. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi go̱o̱r ni thuɔ̱k. 21st century kɛnɛ i̱ ŋuan go̱o̱r ni puɔ̱ny thuk. Mi la la yieth kɛ na a dak kuan, a dak lɛn. Kɛ wec mi tekɛ do̱r go̱o̱r te lɛn dɔk ro̱diɛn. The only way ko ci na mi nyieny ko government ba lat kɛ min go̱o̱r kɛ nɛ diaal. Thilɛ constitution mi dee gɔr wec dɔ̱diɛn wa nööŋ Ethiopia wa nööŋ Kenya. No, no, we don't. Thilɛ mi kɛl mi wa go̱r nɛ kɛ kɛn. Culture kɔn diaal kɛn the foundation of South Sudan future constitution. Min gɔaa kɛn ɛ do̱r. Min nhɔk kɛn ɛ lo̱k ba la constitution. Thilɛ gua̱r diɛn kɔn ŋuɔ̱t go̱o̱r thin ti kɔn ŋuɔ̱t go̱o̱r ti kɔn culture kɔn kɛn ba cɔl constitution mi na ru gap ben di. Simple. Mun moc na kɛ ko̱r. Wala ni mi wrong thing lat ni kac. Kɔn i̱ diaal tekä social media. Kɔn i̱ diaal tekä social media. Cɛ gɔaa ku ɛn Nuäär mi tekä Jubɛ dee support. Thilɛ mi cɛ deserve ku dee support. Ku lɛ dee 24/7. Wu Salva Kiir jɛ the only way to go. Lɛ ti kɛ piny ni ciaŋ directly, indirectly, ku nɛ bi kɛn kɔn destroy. Ram mi näk ciɛ dee jiök ram ciɛ dee lat ram mi gɔaa ciɛ dee promote ni ciaŋ ku support ram mi gɔaa. Gat nɛy tin making you, they making a lot of money. Ku cuɔcdan nhɔk ni cuɔcdan ku they making a lot of money. Mu cuɔc nuɔr thuɔk ti guap ran jiök jiök thin. Ɛ lat jɔɔr kuɛ lat jɔɔr riɛk tëë ni mi kut guiy lam both ni nyi ŋuan ti ruac kɛ riɛk kiɛ Taban kiɛ ŋu. Wa thik rɛ nuɛr wa lat ku ba yuk lo nhɔk. Yin wee mɛkɛn yio̱w kɛ jɛ ku bik nuɛr community kul damage. How did ŋot kɔ bikɛ support? Mi lat kɛ Taban kɛ Riek Machar through the Salva Kiir. Mi ruac lat kɛ lam böth against Riek Machar. Fɛr kɛ mi ca lat Taban kɛ Riek Machar through the Salva Kiir. Ni tɔnɛ ti kɛ hope kɔ bi na lat mi gɔaa. Ca kɔn dhɔt ca Nuɛr dhɔl. Kä te lät kɛn kä South Sudan. And then ci dee car. Mi ŋuɔ̱n gaat Nuɛr kä UNMISS. Ci dee car. Di te hope dee diɛn kä nɛy tini. Ku raan ni ciaŋ min ba nhɔk ji̱. Ci kɔn go̱r min bi gɔaa kɛ ji̱. Kɔn go̱r min dee gɔaa kɛ nɛy tin cuc kɛ nhiam. Ɛ cäŋ ci kɛ mɛ ɛ ti kɛ yiw kam kɛ ji̱. Bikɛ dee kä kɛ. Ɣöö nɛnɛ kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti cuc kɛ duel wal kɛ duŋ kuan puɔ̱nydɛ kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kɛ. This is your responsibility a ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r. Ram mi ŋäc duɔ̱ɔ̱r la cuc ni ji̱n, la cɛr ji̱n, la ciaŋ jɛ kɛ bec. Ku ram mi thim mi ŋäc jɛ bi duni guiy ni puɔ̱ny kuandɛ kuandɛ cam kɛn gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c thi̱n. Thim mi la jɛ kɛ, thim mi la ŋäc jɛ mi tëë mi jiɛk a thi̱n. But ram mi ŋäc ciaŋ ku ci nɛy mi ci gɔ̱a̱r ŋäc yi reading ŋäc yi ta̱a̱ te wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Pɛl naturally. Mat bi cu ŋa̱c wä ni ram mi ŋäc ji̱ duɔ̱ɔ̱r la ji̱n. La ja go̱o̱ri kɛn i̱ diɛl cuc bi kɛn duɔ̱ɔ̱r, bi duɔ̱ɔ̱r kɔn jɛ kɛn nhiam before me. Community ɛn ca dhɔŋ ni ti la ŋäc ni jiɛckiɛn. Community ɛn ca dhɔŋ ji̱ ka̱a̱cni. Ram mi ŋäc, ram mi go̱o̱r rɔɔdɛ. Kɛn i̱ diaal go̱o̱r kɛn rɔɔdiɛn, ram mi go̱o̱r rɔɔdɛ kɛ. Kɛ kɛn i̱ diaal bi loc kä Jubɛ. Nɛy diaal nhɔakɛ Salva Kiir kɛ nɛy ti go̱o̱r rɔɔdiɛn kɛ, ci kɛn kɛɛr kɛ nɛy kɔ̱kiɛn. That's why nakä kɔn ɛ kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ piny. Bi raar rɔɔdɛ tɛ̈ɛ̈k kɛ wec ca ruac ɛ gɔaa nɛnɛ cɛn te thi̱n kuayɛ mi näk naath. Kɛ part of the problem. Ci nɛy kɔn diaal ya riɔ̱ɔ̱r ti ya luc. Ti riwdiɛn te ni kɛ Nuɛɛri te kä Jubɛ ku jɛn wɛy ku kɛn yio̱w lɛ mɛk kɛ jɛ bal trust. We knew all this. Cieŋ ni diaal ŋäc tɔn tëëk ni, we knew all this. Ŋäc kɔn kɛ name by name. That's why there is no way. Ɛ dee kɔn ram ci loc kä Jubɛ dee support. Thilɛ jɛ at all, ɛn kan mɛ dream kɛ jɛ. Cɛ bä happen nyɔk, cɛ dee, I mean, kan mɛ happen. I will never do this. Ko guɛcni Nuɛri kɔn te nakä 2013. Door to door killing. Kɛ cuɛ cuc kɛ kä yun mɛ guäthni diaal. Wa Uganda nuŋ ba against the Nuer. Darfur wa nuŋ against the Nuer. Mɛni ji̱ Rwanda, mɛni Egyptian. Tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal dee kɛ thuk. Ji̱n di mɛn di naŋ kä ji̱ kä ŋa̱t kä regime Juba. Mɛn di loc kä Juba. Kɛ jɛ. Ɛ Juba ca dee ba̱ny piny ɛ capital South Sudan. Well, la ya ba̱ny kɛ piny. Mi ca target la thok duel kɛl nak ci mori. You have to leave the city. Ko ci jiɛn forever ko ci bi luny jɔk. Bi rɔ gur buɔm ko bi wi̱c raar kɛ ni dial tɔn. Kɔn mɛ la jɛ nɛ ɛ ba jɛ kɛ kɔn dial. Yɛn ni dial yɛn ni Riɛk Macar yɛn the only way. Yɛn ni dial kɛ yɛn ni Salva Kiir yɛn the only way kɛ ji̱ Nuɛr kiɛ Taban yɛn the only way. Gɔnɛ bi ji̱n bi cal ni ciaŋ. There is no hope. Thilɛ hope. Nothing. Ci duɔth kä nɛy tɔn ni ko bikɛ na lɛt kä mi gɔaa. Thilɛ duɔth cäŋ kɛ kɛl ɛ zero. Min bi kɔn luɔk banɛ la a kɔn kɛ nɛy tin go̱r ko̱r ko̱r regime a joc kɛ ko̱r. Ko the only solution ko winyɛ bɛ gɔaa all insecurity lät kɛ regime tekɛ Juba. All the killing lät kɛ regime tekɛ Juba. All of looting lät kɛ regime tekɛ Juba. All of hatred lät kɛ regime tekɛ Juba. All of the new tribalism lät kɛ regime tekɛ Juba. You see all the foreigner work kä Juba every day, work kä South Sudan, war yang quick. All the hotel tekɛ Juba kɛ nyiŋ kɛ ci ca wä South Sudanese, 80% of them kiɛ more. This is the work of the regime. Jɛn kul guiy kuala support military mi ji̱ ko̱r dee ben ɛ nɛy tin ku wec lɛ cam. Ku wä mi wa regime joc thim banɛ cam. Nyin kɔn diɛl ba jora new system. So banɛ Salva Kiir banɛ keep. How did he loc kä Juba? How did he let under Salva Kiir mi ken jiɛn wal kor kɛ 2013? Nɛ mɛ go̱o̱r ram tekɛ lɔc nuɔ lɔc kɛl ci lɔc yiöni ci car yiöni ci lɔc yiöni. Ɛ car ɛ thiec. Ɛŋu nak kɛ ni kɛ 2013 kɔn Nuɛri kɛ rɔɔda? Ɛŋu nak kɛ ni? Jɛn nɔmɔ thilɛ mi dee block. Thilɛ mi dee block. Jɛn bi te wi̱i̱ ni ciaŋ. Bi cu ji̱ la solution ɣöö nɛnɛ bɛ I'm the only one bi change. Lɛ ni nɔnɔ. Komi gɔaa ca mal a bi. It take time. A process. Dee raar wuɔn, dee ka dun wäl, dee a generation du ci dee jek di liw, but kɛn thuɔk. But it's not about you. A future generation to come. 1 billion, even more generation mi lɔ ben. A jɛn a pay kɛ ram lät kɛ kui̱ ni India. So kä social media ci dee kɔn cuŋ kɛ Nuäär mi ti against the regime ti kä Juba. Kudi justice. Go̱o̱r kɔn mi a lät kɔn. Bi justice bi ben ku juɔc kɛ jɛ regime kɛ ni dial na nɛk ba kɛ gɔ̱r. Whether ji̱ Nuäär tham kua forgive ku ji̱ Nuäär. Ku wi̱c mi tekɛ constitution tham forgive as long ci mi jiɛk lat ba ji̱ follow. Gɔnɛ bi na car thiek ca bi support ni nonsense. Ti kä Juba dial lak nonsense kɛ ji̱ tɛran. Thilɛ tam dee ti wuth kɛ bakɛ moc kɛ tam kɛ social media ibi na cuɔ̱ŋ kua defend. Ji̱n ku kɛ la nhɔk kɛ ba kɔn wulɛ keep in disunity. They are busy making money every month. Kɛ peace ɛmɔ ci peace nɛɛni diaal ɛ peace ji̱ position ni. Nɛy diaal nak ni nɛy diaal go̱o̱r position ni ku kɛn peace ni support. Kɛ mi kɛn ni support ca ji̱ bi lɛl a county commissioner, ca bi lɛl a MP, ca bi lɛl a foreign ambassador. So you have to support peace kɛ gua̱a̱th ni ciaŋ. And then ba i̱ cu guic kɛn a social media. And then bi cu bi peace bi support kɛ bi ben kä Juba bia jäli. That's why kɛn idial moc kɛ lɛ tɔn mi lat mi position ben kɛn idial moc kɛ lɛ tɔn. Then ci mal nɛn idial a mal nɛn ti go̱o̱r pulet. So now they're making a lot of money. Ni mëë ci lo̱k kä Juba, they are millionaire. Kɛ label dee wecdan. Mi ci label weatherman, they are millionaire. Kudi fayran ko ba lat jek. Just ko ba lat jek. Ci mɛ peace tha̱a̱ny kɛ wun ɛ lɛl kua da̱a̱ŋ ni position ni. Yɛn kuat na disagreement thin. The root cause of the conflict. Kanɛ mɛ thiec. Ku position ni ɛ lip raar ci jɛn ɛ tɛrkɛ. Tɛrkɛ ni wee ana näk. Ɛ wa ci Riek Machar cɛ coup lat. Kan lat ni wee ni, okay, what are the evidence of the coup? Ku jɛn tuɔk tuɔk ruac. Ku mɛ bikɛ IGAD. Ci na nyieny ɛ wa ci coup lat. Okay, kan coup lat. Ɛn Salva Kiir ci coup lat. All right. Very simple. Where are the evidence? Cɛn bi gaŋ ni, cɛn bi ci kɔ, ca gaŋ nɔmɔ kɔn. Kɛ guecdä, kɛ my understanding kan coup lat. But evidence kun ŋuɔ̱n. Yom, if there is evidence, which mean te kac kac. Ku evidence ŋu, bi tekɛ video, bi tekɛ warɛgani, bi tekɛ jɔw mi ca record, ku ba nɛ thɔr ki ba thiec, okay, wanɛ kɛ communication. Nɛ ram ku do control. Jɔw Riek Machar gualɛ de plan thin wa guni biɛn play. So what are the documentation ni nyuɔth Riek Machar cɛ coup lat? Mi tiekɛ ku ca lar bä Riek Machar cɛ new, take a new movement. So tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal kɛn dee tok kɛ tok mal ku position distribution ci mal. Dee kɔn thiec ni wu mi nak kɛ nɛy. Ca Nuɛri single out. Ku ci mal lɛ ben tɔ̱tɔ̱ kan la. Jɛn kul thil, jɛn kul kui̱ thil mal kä South Sudan ku ni mɛ mal position ci mal mal kä. Puɔ̱ny thuk ca gɔl. Puɔ̱ny thuk ca gɔl. So Riek kɛ di mi thuk ku mi gon ni lät. Riek la thuk ku ca thiec ni problem mi moc nak Riek. Riek mi moc nak Riek, mi moc nak ko̱r ba kɔn thiec ni puɔ̱nydɛ first, then everything. So mi ca go̱r, ni thilɛ mal mi go̱r mi na loc ko̱r bi na nyieny. You know, thilɛ thiec dee diɛn bun ɛ thin. So mi cɛ deny cɛ go̱r, well, ba go̱r ni ko̱r bi na nyieny. Ko ŋa̱c yɛ kan kula. And then bi cu go̱r mɛ ku bi cu bu kɛ nɛy ni ku dee support. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyɛɛr. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyɛɛr näk na rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn the culture wi̱c muɔ̱ɔ̱n näk na rɔɔdiɛn. Tham kɛɛr ci nɛy tha̱a̱ŋ country ci kɛn kɛɛr kɔ ɛ näk. They care about their own life. Mi ca ran näk kɛ wa ca ran näk. Cu kɔn nɛy car ci kɛn kɛɛr kɔ. They care about their own people. Ram care about you. Lan kɛ news. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci na care. Bia kɛ, yɛn bia care kɛ your own life. Kɛ wi̱c part, yɛn part of humanity. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ nyɔn nyɛɛr näk na rɔɔdiɛn. Yɛn kul wi̱c a kɔn näk ŋa̱c yɛn i̱ ŋuɛn a kɔn massacre. Who care? Care kɔn. Cikɛ Nuɛri diaal. Ram ci lo̱k i̱ Juba jɛ care. Nuɛri kɔn dee kɛn käny dɔɔr kɛ 2013. They don't care. Kua deny ni jɛ. Ca moc ni kɛ lät kuak ruac, ku ruac kɛ social media. A tha̱a̱ŋ ni kɛn deny. No, thil coup ca lat kɛ 2013. Tha̱a̱ŋ ni kɛn deny bä. Thil 20,000 ni a näk Nuɛri. Ɛ lie. You see, ku deny Nuɛri. So ni yini tɔn di ti hope kuna di na normal. I don't think so. Anyway, bä kɔn moc kɛ music. So ɛn mi lat dee jɛn topic wala kɛ. All Nuer who work under Salva Kiir are Nuer political problem, not political solution. Yɛn my topic. So South Sudan, kor kora, whether cɛ bɛ walɛ, cɛ bɛ kɛ 2 year, cɛ bɛ kɛ 4 year, cɛ bɛ kɛ 5 year, cɛ bɛ kɛ 200 year, but then bɛ dhil ben yɛn bi kɛ 5,000 year. Solution ɔ kor. Whether nɔk yɛ lo̱k jɛ, thilɛ change mi dee lat kä South Sudan. Diɛl kɔn kɛ tribal regime, corrupt regime. Do you think dee change kɛ mal? Look, wec mɔ, wec mi dee ruac kɛ presidential decree. So president kui̱ny yɛ county commissioner, kui̱ny yɛ governor, kui̱ny yɛ MP kä state, kui̱ny yɛ MP kä federal. Di cɔl yɛ government. What kind of government is that? Ɛŋɛ kɛn a presidential decree. Presidential decree ɛ dictatorship, tribalistic dictatorship. South Sudan tëëkɛ 64 plus tribe. Ca dee ruac kɛ presidential decree. That's why ci lɔc na tɛth. That's why näk na rɔ̱diɛn. 64 tribe dee ruac kɛ presidential decree. By yɛn state by moc kɛ governor mi thil yɛ connect kɛ jɛ. Te ni yɛn connect kɛ Salva Kiir. MP mi thil yɛ connect kɛ jɛ. Te ni yɛn connect kɛ Salva Kiir. Yieth na every tribe näk na rɔ̱diɛn. System puɔ̱ny jiäk kɛ cɛ gɔaa kɛ South Sudan. Kä mɛ yieth kɔn jalaba. Ca tɛn democracy, rule of law. South Sudan thilɛ law, thilɛ constitution. Kual tɛr ŋu? Tɛr ni corruption ko bi ne lɔ kual. Ko jɛn ci tuɔɔk Juba. Corruption. The worst corruption wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n jakä South Sudan. South Sudan jɛn the worst country ɛn tekɛ the worst corruption min guici ta̱a̱ tekɛ jɛ. Mi dan tekɛ fake company a create mi dan. Te ya yio̱w ti nyi ŋuan ca kual kɛ jɛ a lot money. Di ŋa̱c Nuer culture ca yio̱w ti ŋuan 5 million ca kual kɛ jɛ. Kä kual Nuer. Lot investment company. Tha̱a̱ŋ yɛn kä Rumbek, tha̱a̱ŋ yɛn Upper Nile, tha̱a̱ŋ yɛn Central Equatoria, tha̱a̱ŋ yɛn Eastern Equatoria, tha̱a̱ŋ yɛn kä Northern Bahr el Ghazal. Non-existent company. Lɛt kɛ ŋa? Kɛn the same people tekɛ Juba. Kɛn in the same Salva Kiir ti Riek Machar thin at the time Taban tekɛ thin ci kual kɛ jɛ. All of them. Mi näk na that bi na looting. Bi kual nɛ, no, bi kual ɣän, no, bi kual ɣän, no, bi kual, banɛ kual kɛɛl, no, ci a dee kual, bi kual ɣän. Yɛn tɛɛr kɛ 2013. So mi ci kɛn kam lat kɛ piny, yɛn kur kɛ ci kɛ lo̱c jɔk kɔn diaal. It's not about you. It's all about them, their own peace, position peace. Anyway, bä kɔn moc kɛ music. So mi lat dɛn walɛ wur ni. Ɛn ɛ Nuɛr mi lät under Salva Kiir. A political problem. Ci political solution. päl kɛ kui̱ wurɔ mɛ guɛy kɔ. Ma dɔŋ, ma dɔŋ. Kɔn cakɔ bi päl kɛ kui̱ wurɔ mɛ guɛy kɛ nɛ ca ni lia. Guɛy cakɔ bi päl kɛ kui̱ ram mɛ nɛn kɔ bi ca ni lia. Min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn luɔi kɛl ɔ cɛ ruac. So min diɛn la ni cɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee kɔn luɔi jɔwa cɛ ruac. So puɔ̱ny kɔn ni ji̱ ka̱cniɛ kä cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni cäŋ mi ci jiök kä lo̱k kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny ŋuäärä i̱ tëë ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. I̱ cɛn lɔth. Cuɛ jɛ weny ŋuäärä i̱ tëë riey diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca ca̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl nɔɔni nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ɛ ca cɛndan. Kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thuk. Min diɛn la ni jɛ rɔ. Ɛ ɣöö ŋu dee ni luɔi jɔwa cɛ ruac. So min diɛn la ni jɛ rɔ dan. Ɛ ɣöö ŋu dee liamɛ kuth wä. Wun war puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱cniɛ kɛ cɔl kɔn a nath ni thäni. Jäl kɔn duɔ̱m ni cäŋ mi ci jiök kä lo̱k kɔn i̱ ti la̱t. Cɛ kuk la ci tɛr. Cuɛ jɛ weny ŋuäärä i̱ tëë ŋuak diaal mi cam gɔɔy jɛn i̱ tur. Ɛ kɛ ɣöö cɛn ɛmɛn i̱ ko̱r ci nyir kɔn thu. Ci cɛn lɔth. Cuɛ jɛ weny ŋuäärä i̱ tëë ruëëc diaal. Ɛ mi dak ɛ dit kɛn ɛ muɔ̱ny muɔ̱ny. Ɛ thilɛ guɔ̱m mi ca cua̱ŋ wɛtdiɛn. Tɔ̱thin kä luth kɔn i̱ jo̱o̱th ci rɔlɛ kä lön ɛ biɛl thukä. Mi ruany ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱n ɛ mi cɔl ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ cɛ ŋuaŋ ca cɛndan kɛ ɣöö ci buɔ̱m wec kɔn thu. Yeah. I couldn't know in tiam jɛ. Yɛn dee kulɛ luäŋädiɛn mi nɛnɛ ni cop kä mi jek, mi nɛnɛ ni liɛŋ kä mi jek, mi nɛnɛ ni lat kä mi jek. Wow, ɛ cɛ ŋuam, ɛ cɛ liaa, ca miɛth. Ɛ cɛ lɛ kɔn ni kari. Ɛ kɛ ŋuɔ̱n ɛmɛ nɛnɛ ni piɛth kä ni ti canɛ pur in go̱r. Ku nhɔk kɔn ni run, ku lä ni ben ji̱ caŋ walɛ piny. Mi den la ni jɛrɔ. Ɣöö nhiam mi duŋɛni mi thulia kɛ thilɛ Nuäär mi den la ni jɛrɔ. Ɣöö kɔn mi cäŋ guɛlnɛ mi gɔɔydan beni kä kɔn mi den la ni jɛrɔdan. Ɣöö ŋuɔ̱t dee liamɛ ku thuɔ̱ɔ̱ wun Nuäär. Puɔ̱ny kɔn ji̱ ka̱a̱cni kä cɔl kɔn a nath ni tha̱a̱ŋni. Jäl kɔn duɔ̱mni ciaŋ mi ci jiääk kä luk kɔn nɛy tin lät ciɛ kuk la ci tɛk. Cuɛ jɔw winy Nuäär rɛy tëëk ŋɔak diaal mi cam go̱o̱r jɛn tur ɛ kɛ ɣöö canɛ mɛni kɔr ci nyir kɔn thu ci cieŋ duɔth. Cuɛ jɔw winy Nuäär rɛy tëëk rɛy diaal. Ɛ mi da̱k ɛ tiɛtkiɛn muɔ̱ny muɔ̱ny ɛ thilɛ gua̱m mi ca cɔ̱ŋ wɛt diɛn. Tɔ̱ thi̱n kä luth kɔn jo̱o̱c ji̱ rɔl ɛ kä län ɛ biɛl thukɛ. Mi ruany ni ram kɛl kɔn kä ŋuɔ̱t ni mi cɔal ni wani nɛy tin bum ni kɛn. Ɛ ci ŋuaŋ ɛ ca ciɛ nɛn. Ko ci buɔ̱m wi̱i̱ kɔn thu. Lɛn buɔ̱m nhɔk kɛ lɔn. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, ɛn tämɛ cɛ ben final hour kɛ bɛ gɛk kɛ ci mɛ lat bä diɛw jɛ very clear kä dɔŋ cia jɛ liŋ. Bi agree ki ku disagree, ɛn go̱o̱r ji̱ ku tɛm kɛ opinion dɛ. Kɛ gɔɔy community kä dan ci kɔn dee tekɛ mat mi ci kɔn min jiäkdiɛn ci kɔn woc. Mat la bi ku ca min jiäk ca woc. Ɛ jɛn kul guic min ci na wä kä Nathir, the big number, ɛŋu ɛ wä jɛn a kɛ thuɔk. Thilɛ kac. Kɛ kac mi bo̱o̱th ɛ naath ni ciaŋ mi lat jɛn ɛ. Lɛ wä cɛ bä happen. Kä matdun bä cɛ bä tuɔɔk. But mi cia thuɔk la nhiam la wä bo̱o̱th yɛ. So bi matdun bä mal ben kɛ thuɔk. A ca jɔɔc ɛ teny bi ni diaal. Bi lo̱c kɛn cu tɛth kɛ ruac a ca latdɛ kiɛ mi ca nööŋä tëëkɛ thuɔk. So mat bi ku ca thuɔk la nhiam. Kac. Alo, ɛ jɛn the symbol of wut ni ci na ti kɛɛl bi na rɔ lo̱k. Wut di ca kac ca jek la jɛn the new culture kä 21st century. Ko wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci rɔɔdɛ change, but human mind, human activity kɛn change rɔɔdiɛn tɔni. The nature ɛn wɛɛl ɛmɛ kɛn pik kɛɛl, wi̱c min pi̱w kɛnɛ kuɛli kɛ day di̱i̱t ɛmɛ, alo kɛ lɛn di̱i̱t ɛmɛ, thilɛ mɛ ci kɛ rɔ change, ci kɛn dɔŋ, ci kɛ rɔ dap, tekɛ thin permanent. But kɔn nin dap rɔɔdiɛn, kɔn tekɛ nyuɔn tɔn nɛ kɔr, bi kɔn moc kɛ rul kɔn, bakal nyɔk cieni ba system ba gɛr. Tɔtɔ kɛn dial kɛn tuɔk tɔn, kɛ la rɔɔdiɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tɔn. So te rɔɔdiɛn mi tekɛ cieny, kɛn tɔn jɛ la tɔn tekɛ cieny tɔn. So min wa thin conclusion. Alo, ɛn raan cɛ rɔ dɔŋ cɛ liŋ, mi kɛn liŋ yɔ, bi la liŋ yɔ after jɛ thuɔk. Replay bi la wula, bi la wuliŋ gua, bi la wuliŋ thin mi ti kɛ time. I don't think bi luɔŋ kɛ guɔt kun ni almost 2 hour. Kɛ ruac kɛ. Ɛn mɛ lat jɛ nɛ, wun nɛ, kɛ guur ruacdä. Thilɛ kɔn political solution mi ti kɛ nɛ kɔn ti tekɛ regime. Thilɛ political solution. Teni political problem thin all the time. Thilɛ ti kɛn ni ciaŋ kɛn na disappointed all the time. Kap kɛn rɔɔdiɛn ci ri moc kɛ beni na ra ca kaar. Kap kɛ ŋu. Ni di ci achieve ni division kualɛ kap ŋu. Ko min ci kɛn a achieve division, min ci kɛn a achieve kɛ min bi lät kä rɔɔdu. Bik cu bin gua̱a̱th ti kɛ buluk pan a tetdiɛn bi wä dɔ̱ŋ ni nɛɛni diaal mi ria̱ŋ ɛmɔ dɔ̱ŋ ria̱ŋ ɛbɔ. Ci solution. Min dee gok kɔn cɛ wä ben kɛnɛ ka mi te under Salva Kiir. Ram mi lɛt under Salva Kiir thilɛ change mi ben kä Nuer community. Cɛ change mi nɔ. Never. Bɛ lan ni change la change de kärɔade. Min bi nööŋ go̱o̱p bɛ tekɛ yio̱w. Min bi life de ja gɔaa. Ɛ jɛn bɛ achieve. Cu the rest of the Nuer. Thil mi lat. Ku system lɛt kä thi̱n. Ci cɛ relate kɛ any form of government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cɔl kɛnɛ government, I'm working in the government. Kuɛ sound good, but in reality, there is no government kä South Sudan. System a tekä Juba ca dee mi relate kɛ nɛn system wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ni wi̱i̱ di thiek kɔn. Ni Somalia wa jiɛkɛ ŋuɛn jɛn kä South Sudan. Ca North Sudan ca dee mi lar, kä jɛn ti nɛ kɔn diaal thi̱n. Ca Ethiopia dee lar, majority ja thi̱n. Kä Uganda, min te kiɛn kɛ gaat kiɛn ka thi̱n business ni kiɛn bä. La wä nhɔk kɛn Uganda more than South Sudan ku kɛn lät kɛn kɛ MP ni. Wi̱i̱ kɛ the same Kenya, in the same thing tekɛ yio̱w thi̱n, kɛn yio̱w kɛ tɔw thi̱n. Ala puɔ̱ny South Sudan, ala wä cir ɛ refugee camp min wa yio̱w, min wa ration wa dɛɛ kɛ refugee. Mi ci kap thuɔk bä ram wä tɔc guɔ wä tɔc thi̱n. Mi ci kap thuɔk, ci cuer thuɔk, bi yio̱w ku bi yio̱w tin ci kual bi kɛ tɔw Ethiopia, bi kɛ tɔw ni bi wä guɔ̱ɔ̱r kɛ bulɛ duel mi gɔaa ci wä tɛth kɛ wecdɛ diɛn. Jɛn bi wä thi̱n nɔ. Kiɛ bi weekend bi spend thi̱n. Bi jiɛn kɛ rɛy nhial kä Juba wec dɔ̱ŋ ci duel kɔk thi̱n mi ti gaat wä thi̱n. And then di la nɛy lä kɛ kui̱ government. Ci kɛn yio̱w kɛn tɔ̱ kä South Sudan, business ni kɛn ci kɛ ca operate kä South Sudan, kä yio̱w tin kual kɛn kua produce South Sudan. Ni di kä support. Riw din diaal ɛ tɛth cɛ kɔk duel kä weth. Ni di kä support. Ni di mi ti kɛ brain di kä support. What kind of change di expect mi dee kɛn lat? What change mi ci change diɛn? Ɛ change diɛn ko life diɛn cɛ gɔaa. I̱ puɔ̱nydiɛn gɔwɛ ku tekɛ kɛ yio̱w. Yio̱w public kɛn lɛ la yio̱w kɛn. That's why mi jiök raan ni mi lɛ mi tekɛ Juba ciɛ government. Cɛ dee liŋ, cɛ dee ruac kɛ ji̱ nyɔk, cɛ go̱r, bi ruac ma bɛ liŋ, cɛ go̱r. Kɔn puɔ̱ny thuk gua̱n jɛn. Kä piɔ̱ cɛ raan kɔn Nuɛri mi go̱r kɔn banɛ gɔw. Ɛn na woc rɔ jiɔk nɛn ti tekɛ Juba. Kɔn i̱ kɔn ɛ lɛt kɛn show up kɛ name Nuer community. Ku dee kɛn kɔn ni tekɛ raar kɛ nɛɛkä. Kä ka̱n ni kɔn tin ka̱n ni diaal tekɛ thɔɔth kɛ Nuer lɛn wan la wä kuath puɔ̱n Salva Kiir ku kuath puɔ̱n ŋa. Jɛn lɛt kɛn game. Ku bi jɔw di bi lat yo, do your homework. Bi na kuɔth kä ka̱n dun na nyieny. Insecurity ba set wal, in fact Murle mɔ jɛ kɛ mɛc ni kudiɛn wä näk Nuɛri. Thram kɛl mi nɛn. Ko ci kui̱ kɛn guic kɛn, but they don't want to talk about it. Ci their concern, ko their concern which round a luth. Ram mi tek under Salva Kiir. Ɛ ciek Nuɛri, ɛ wut Nuɛri. Ci ram mi dee support. Ci hope kä Nuer community mi rɔy na la community. Ci hope. Lɛt dɛ ni rɔɔdɛ kä. Ku ɛn ram mi ci kɛɛr kɛ nɛy wee a nɛk Nuɛri. Wee tek Nuɛri thi̱n kä system in jiɛɛk, system in ca thɛt kɛn, ki a thɛt nɛy ti ci wec, ti ci ben kä South Sudan, ti United Nations, ŋäc kɛn mi na nyieny. Condition ti nɛ kɔn thi̱n, picture ci wec kɛ na thɛr. Ciaŋ a cieŋ nɛ kɔn kɛ tëkdan, gua̱n tëkɛ wal mi thil na independent. Ko ɛn point ni government wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, I don't like it. Ko the part of the problem wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Gɔ̱n the state of nature ta̱a̱ tekɛ na yɛn bi thok duëël bia tekɛ nyinkun bia ran kuɛnɛ bɛ go̱rɛ jɛn, bi kuɛnɛ bi dhil puur. A jɛn tekɛ gɔaa wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. But tekɛ na bi thin a go on system whether take government of this country or this, but do good look rodian ba mat under one system. Dɛr mat. Dɛr na maliŋ. Dɛr na cieŋ a pi̱th. That's why jɛ näk na rot in go̱o̱k na ji̱ tɛr already. Ŋut in na Ben gua kɛl jɛ mɔ ni la yieth ni wal. Ti lo̱k rɔ kɛ tribal conflict ni kiɛn generation to generation. Ɛŋu dee la reduce ci wä dee wäc 100%. Dee rɔ reduce dee bi na ben gua kɛl. Ca dee min presidential decree lat kɛ ni ciaŋ kä Juba. Ci jɛn symbol dee South Sudan tok jɛ. Wrong symbol. That's why yieth na näk na rɔdiɛn. Kä kɔn Nuäri kä nɛy diaal lɛ tɔn Nuäri diaal lɛ under Salva Kiir kɛ nɛy riɛk. Thiec rɔɔdu ni cia. Kä nɛy tin ni kuakä support ni ciaŋ kä thil development mi te ro̱l Nuäri yɛn kɛ kɛl. Thil development la ca nööŋ nɛy lät kɛ MP, lät kɛ government. Whether a state kiɛ federal level. Change lät nɛy ni tekɛ position ni tekɛ title. Ɛn kualɛ fɛy kɛ ku ɛ ji̱n MP, ɛ ji̱n governor, ɛ ji̱n any department lät thin. Kua ilɛ fɛy ku ni lät latdu. Kɛn te tɔn ji̱ kɛn yio̱w pay kɛ kui̱ position ni yio̱w ja kam ji̱. Bä guut ku ni ci riaŋ. La yio̱w state kɛ bi riwdiɛn kual. Yio̱w county kɛ bi riwdiɛn kual. That's why they are fighting look rodiɛn. Ku ɛn Mister President daw kiɛ Mister Vice President. Lar mɛ cɛ thiec mɛ dan kɛ ji̱ kɛn wä cɛ jɛny kɔɔr loŋ. So ɛn kua movement cɛ support kɛ run diaal cɛ gɔaa kun nɛ cɛ diaal mɔ position. Tɛr kɛn ni min di raan cam la jɛn tɛr raan min bɛ la jiɛ jiɛ bɛ la yio̱w. They don't care about the rest. So where in the world di kɔn tekɛ hope kɛn i̱ loc under Salva Kiir kɛn i̱ lɛt kɛ Salva Kiir tɛ kɛn kɛny kä buc. Ɛŋu la hope bɔ? Min dee kɛ support kɛ jɛ kɛn i̱ ku destroy Nuer community. Ca kɔn dhɔl ɛ do̱r kä kiɛn kɛ ta̱a̱ tekɛ kɛ jur. Community. Community Nuer ni mɛ kɛn ni wal ni kɛ tuk de kɛn ca cuŋ kä wrong position. Thil ram mi ca mɛn kuany Nuɛri kiɛ ram mi ruac na thuk dul kä kiɛn mi thil luɔk. Cɛ na ruac ruɔl Nuɛri. Number one, ram mi bi ruic. Number one, la nɛy dee ŋa̱c kɛ ro̱l Nuɛri ni wal. Ji̱n wut ruac, ji̱n wut köör, ji̱n wut kuan moc na kuan. Ŋäc muɔc. Kiɛ bi ji̱n gök kä nɛy diaal kä nɛy la ruec ro̱l Nuɛri. Kum ci ko̱r ben kɛ ji̱n kuäär. Kä kɛn wä köör. How di ji̱n kuäär di na ruac di bi dee win ni kɛn cop guic. Kɛ kuäär Nuɛri la go̱r te ni nhiam. Bɛ ko̱r bɛ ŋuɔk kɛ bɛ ruac bɛ lat kä bɛ na mɔc kuan. La both na ti ni nhiam. Kuäär Nuɛri ca tëë jɔk la tëë nhiam. Ku ɛn lia̱a̱ kɛl bɛ jɛny ni kuäär. That's why bi tur wal bɛ wä lan bɛ lat. Tur wal kɔn kä politic kä 21st century. Tëë la na both medan. Ci ri cieny ala nɛy ti cia tur wal medan. Nɛy la ti ga nɛy la ti la ti jɔk. Ca wä nhiam kuur tin ca ruac bä mi lat ruac tɛn ni jɔk ca dee riel a dun a liɛŋ. Kɛ nɛy ti ci jiɛk la politician kä Nuer community. Ci nɛy diaal a ŋɔak lɛ ro̱l Nuɛri cakɔ go̱r. So nɛy tin la te ni jɔk kɛn ti jiɛk la politician right now. Ti duanynikiɛn ti, look at their action, how they talk. Communication in kɛ community. Ala puɔ̱ny dhɔaariɛn thok duël in thakiɛn diɛn. Ca ŋäc thi̱n. Bɛ raan kul wä jɔɔc gua̱a̱m guɔ̱n wä lat jɔɔr. Ba kul wä kam nhial. Ɛ nɛy tɔ̱ ku ben wi̱i̱ mi Nuɛr bi kul jiääk. Bi kul ruac mi jiääk mi Kuoth ni Nuɛri ci ŋäc. Kuay lɛ pa̱t tëë ji̱n wä lät ni mi gua̱a̱. Wal in fact lät ni mi jiääk. So nɛy diaal a te jɔk mëë dan dual dual ji̱ luɔm ji̱ ka̱a̱cni. Kä political right now kɛn tin Nuer community can control. That's why ca kɔn dhɔl. Bomdan ba wä jek kɛ ko̱r. Ɛ gaat Nuɛr tëë ti wi̱cni wal. Tin kula general tëë ci ko̱r wi̱cni wi̱c. Tëë ŋäc ko̱r ni wi̱c tëë ŋäc ruac. Mi ci raan survive. Ci ko̱r tɛr kɛ kɛn i̱ diaal kual kulɛ bom tɔr wä Nuɛr tin la raan tekɛ mi gɔaa. Kudi Cikɛ cieŋ kä Nuer culture. They been there. Ci kɛn kɔn leader kɛ tut wal. So mi ci ran ben kä movement mɛ yieth nak kɛ jalaba. Riwdin dial kɛ jɛn kɛ senior commander. Ko te ran kor kɛ wei ɛn thuɔk. So look at now where we are. Kä ŋa̱a̱ni tekɛ position in term political community. Kä ŋa̱a̱ni te nhiam tɔn kɔn. Look at them. Yeah, this is our problem. Ko kɛnɛ i̱ diaal tëë kula senior commander tëë ji̱ cieŋ wi̱c mëëdan. Riwdin diaal cɛ ti kä Jubɛ kakä buic. Ɛn raan bɛ consider I'm a rebel. Cɛn dee tekɛ system tekɛ Jubɛ mɛn cɛn kɛl. Why? Kɛn the same reason tin cɛ lat. Ca nɛɛkɛ näk kä 2013. Why I need peace kɛ Salva Kiir mi nɛɛkɛ näk for no reason thil kui̱ nɛy lat. Kɛ kɔn ca kɔn ni cɛ kä i̱ cia kui̱ lat. Mi kɛn riɛk mi cɛ lat kɛ wɛy kuk nuɔl lɛ go̱r. Wila ni wɛy dɔ̱diɛn gunɛ ni ba position ba kä da̱a̱ peace mɛ gɔaa ɛ. Which mean gɔaa kɛ jɛ kɛ loc kä pɛth by president mi tekɛ thin dun ba däk. So ɛn mi latdä tonight ni diaal lɛ under Salva Kiir kɛ Nuer problem. Kɛ Nuer political problem. Cikɛ Nuer political solution. Ɛ jɛn topic ca nɛn. Ɛn ram mi lɛt under Salva Kiir kɛ Nuer political problem. Cikɛ Nuer political solution. Kudi. Riwdi ɛn diaal kɛn ŋa mi cieŋ, riwdi ɛn diaal kɛn ŋa mi cieŋ kä level Nuer, level 1 kä Nuɛri. Bi raan ruac, bi raan wä köö, bi raan a moc, bu kak kɛ ley bi wä näk. And then ley mɔ cia bi naŋ ji̱ dhɔaru, ɛ duŋ wec. Ci ko̱r ben bi tɛr kɛ ji̱n kuäär, ci ruac ben bi lat, mi tëëk mi go̱r bi thop ci kɛ lal kɛ yaŋ, bi lat, bi lat ji̱n. All those people, te lät naath wun ɛ bi na gɔaa, te lät kɔn bi kɔn gɔw, te cäŋ Nuɛri gɔw, te tekɛ kɛk ti gɔw, thuk duël kɔn diaal. Ci ti gɔw lät kä Nuɛri, jɛn te an kɛ mi gɔaa. Kɛ ram mi kɛn a lät kä mi gɔaa ca tekɛ kɛk. Ni diaal tekɛ kɛ ciö tekɛ ni mi gɔw, ŋa̱c kɛ mi walɛ kä dɔŋ kɛn kɔn jɛ kɛn ci li̱w ni kɛ long time. Ɣöö cikɛ lät ti gɔw lat for the best, for the Nuer interest. So dee lar wun ni cu ran de thuɔk. Dee lar min lat kɔn kɔn ni diaal tekɛ social media. Gun ni cɛ go̱r bi kɔn time waste kɛ ni ji̱ na fail. Bak support. So wä banɛ kɛ support wä mi min kɔn support division kɛ Nuer. Ku kɔn support Nuer suffering. So dee kɔn ti dan wä jɔɔdiɛn ku cikɛ na fail. Cikɛ an time is spend kɛ media ruac ki ŋuak support ita ban support ku riɛŋ ca support ku kar diɛ ka duk gal kɔn ni kiɛ lol gal kɔn ni all those people. We don't need them. Do you think bikɛ ruac bikɛ nyuur bikɛ duɔl lat ku kɛ politician ku dhɔran cɛ dak? Banɛ dan liŋ wa̱a̱ ji̱ kɔrɔ liŋ. Do you think tam bɛl tekɛ? They will never do that. Ku ram ci tok ku bɛ dɛm lat bɛ lat luth ku ci Salva Kiir go̱r ku Nuɛr liŋ. Bakɛ keep like that. Do your homework. Bi yɔr kɛ private. Ki bɛ imuc kɛ duɔ̱ɔ̱r. Dɔ̱ŋ ba imuc kɛ yio̱w, ba yio̱w kɛ rep, ba imuc kɛ kɛc. Bi cu pua̱a̱r lät kɛ piny dɔ̱ŋ ti dɔ̱ŋ ŋa̱th ni ji̱. Dhɔrɛ kɛ ŋa̱k nyɔk. Bi ŋa̱k pua̱a̱r ba dɔ̱ŋ ŋa̱th ni ji̱. That's why ca nɛ kɔn la kɛ condition like that. Kɛ ɣöödi kɛn i̱ tini. Kɛ kɛn i̱ la nyuur jɔŋ mɛ dan mi lat kɛ ruaacni rol Nuɛri. Kɛn i̱ la wä, kɛn i̱ la teni jɔk mi tɛr kɛ, mi yieth na kɛ nɛ kɛ kiɛn. Kɛn i̱ la cup kɛ nhiam koc ni na jɔ juc jiɛ. Koc ni tɛr lɔŋ, kɛn wä nhiam koc, teni jɔk. Nɛ ti kap kɛ na kɛ gali. Bi wɛth kɛ jiök bakɛ duec bi na kuth kɛ. Kap, ŋak ca ber kap jɛ. Mi guic ni la mal kap kɛ gali mi nɛ koth kɛ ni tɛ ni jɔk. Ci kɛn wä nhiam kuth. Wɛth kɛ kɛn ti jɔk, kɛn bikɛ jɔk lɔ gik. Jɛl kɛ mɛth. Bi dɔl dual bikɛ lɛt ku kap kɛ naath ku dɔŋ ti kɛ ko̱r. So, anyway, ɛ jɛn lar kɔn social media gɔaa ni ba lan ni ma thiny mi gɔaa mi di kɔn luɔk, ci kɔn tam bi waste ni na fail. Nuɛr mi ci wä Juba. Ɛ Nuer political problem. Ci Nuer political solution. Ca tam bi weth kɛ jɛ. Cikɛ gua̱diɛn di kɛn lat. Baŋ kɛn di kɛn kɛ luth. There is no time. That time young people, kɔn young generation, ku banɛ ran support. Banɛ cuɔ̱ŋ kɛ nɛy diaal tin lo̱k diaal wä kɛ Jubɛ. Kɛ kɛn nɛy ni tekɛ lɔc Nuɛr. Ku duɔ̱ɔ̱p bi lo̱k until you die. Dir cuth ni lia̱a̱ dhi nöp loc kä Jubɛ. Tha̱a̱ŋ nath dan cuth ni lia̱a̱ dhi nöp ran loc kä Jubɛ. Jubɛ thok gua̱ within. Ci kɛn bi kam nhial. Ci kɛn bi destroy. Ci kɛn bi la piny muɔ̱ɔ̱n. Bikɛ jiɛɛn bi kɔn cieŋ thi̱n bä ci kɔn bi thi̱n for life. Bi next generation bi kek in. So mi wi̱i̱ ruac ki wi̱i̱ kä Jubɛ, which mean tëëkɛ interest kɛ tëëkɛ mi go̱o̱ri bi lat bi jek. Ci mi cɛ wä South, mi cɛ wä kä Africa. Thin mi dee naŋ kä Jubɛ a wel ni bä mi ciɛ nɛn kä Jubɛ ci thɔr bi ki jɛ jiɛɛn. New system, new government, real government. Cieŋ ki 100%. Government ba decide people ba ran kuany kɛ election. Kuoth diaal tin dee ran kuany, tin dee kuany kɛ election ba ka dhil kuany kɛ election. Trump ba wun nööŋ i̱ president i̱ ba lɛ la governor run, i̱ ba lɛ la county commissioner run, i̱ ba lɛ la MP ba yɛ president kɛ presidential decree ca go̱r. This kind of system jɛn däk South Sudan, we don't need it. Ca go̱r at all. We don't need that. A wrong system for South Sudan. South Sudan go̱r ni the right system. Right system, a democracy for all South Sudanese. We then by establish bɛ leny ni wi̱i̱ di diɛn kɛ kiɛn kä Africa. Africa ni, wi̱i̱ kä Africa ni ŋuan ca dee luɔ̱ŋ ni mɛ ci kɔn dee luɔ̱ŋ, ca luɔ̱ŋ di. Bar mɛ ŋuɔ̱t dan kɛ symbol an mi go̱r kɔn ban lɛl di. Pay bi kɔn the last kiɛ maybe kɔn the, we are the first in 21st century in terms of independence. So we have to do the right thing for all South Sudanese. Good system, governance. Anyway, ci lɔc tɛth yɛn diaal. Ɛn tämɛ ci ben gua̱a̱th kun nɛ, bi na tɔɔc, bɛ cok bɛ gɛk, thɛrɛ diɛn bɛ nööŋ, ti ram ci ben mi dan bä kanɛ kɛp, ku cɛ ci ben bɛ conclude. Ban jɛ cäŋ dɔ̱diɛn. So di lar wur nɛ cuan tam weth kɛ nɛ ti tek Jubɛ, thim kɛn lɛ ti kɔn. They all fail. Ci kɛn Nuer culture ci kɛn abandon. Ci kɛn Nuer la thi poth ci mi jɛ a kɔn dhɔl kɛ kɛ. They are busy kɛ Jubɛ kɛ lät kɛn division kam ni kiɛn. A jɛn ɛn raan kɛ kɛ wi̱i̱ lath kɛn mɔ kɛ bä ŋak bɛ destroy kɛ ba kɛ lɔ trust Salva Kiir. So nɛ inɛ tɔni. Gun banɛ kɛ forget kɛ thinking dan. We don't need them. Only mi raan luny jɔk. Cɛ guiy system ti Jubɛ cɛ gɔaa bɛ mat kɔn. And then bɛ buɔ̱m ku ba mal ŋɛth. Ku ci lo lɛt kä Jubɛ ci lo guic ku nɛ system jiɛk. Maybe bi ku ca woc lɛ kä ladu. Ladu ca kat dɔ̱diɛn ca ji̱ woc gua̱a̱ ladu ca ji̱ fire. And then bi rebellion kul create. Bi na ben goro, bi na ben kɔɔr. Ci kɔn i̱ ŋuan kɔn nɛn ca nyɔk kɔn mɔ. As long ci wä kä Jubɛ kiɛ ti kä Jubɛ kul luny raar. Ba ji̱ guic kun nɛ go̱o̱r ni position ko bi ko tɛr. So mi tëëkɛ ram, tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath bɛ dee, tha̱a̱ŋ nath ci kɛn kɛny kä buc. And then ci kɛ rebellion kɛn create, but kɛn luny kä Jubɛ. Maybe ba guic tam a tɔt. Ba guic tam a tɔt. So mi wä tam dit. Te an kä nɛ, kä nɛ kor against the regime. Maybe ram dɔ̱ŋ ba consider tha̱a̱ŋ nath kä nɛ mɛ lɛt ni thok. But mi kini ma yɔt. Di kul tɔth di. Ku tëë la bä ku nɛ cɛ ben kä rebellion. Therefore, system ba juɔc raar. And then lat kɛ ni ruac. Kɛ kɔr run kiɛ so. Ci run ni a jɛ luɔc jɔk. They went back to Juba. So anyway, ci lɔc tɛth alɔŋ yɛn diaal, Sudan bɛ thuɔk, banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Ala wu, maybe banɛ jɛ kɛ bɛ kɛn kɛ Saturday evening. Kɛ run bɛ Friday cɛ mi tekɛ cok. So ci lɔc tɛth alɔŋ yɛn diaal, ɛn banɛ jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn, ɛn good night. Ŋut dee jal kɛnɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a bɛ cop kɛ cieŋ mi di̱i̱t mi ci dɔŋ a lɔŋ rɛy Bentiu. Mi cɔal i̱ Nyɛguɛc in gua̱a̱m ɣɔw cuɛ jiök tam mi ci jiök rɛy dhɔaarä. Jop te cä go̱o̱r cäŋ ɔŋ. Ŋut dee jal kɛnɛ pɛlɛ cuɛ ŋɔaŋ a bɛ cop kɛ cieŋ mi di̱i̱t mi ci dɔŋ a lɔŋ rɛy Bentiu. Mi cɔal i̱ Nyɛguɛc in gua̱a̱m ɣɔw cuɛ jiök tam mi ci jiök rɛy dhɔaarä. Jop te cä go̱o̱r cäŋ ɔŋ. Ci Nyɛguɛc jiök aŋu ŋɔŋ inath kɛ go̱o̱r ɛmɔ kɛ tëë ji̱ lo̱w la dɔr duäc liŋ ruacdä. Dul ɛmɔ thɛriɛ piny agɔaa jop te thi̱n cu agɔaa dɔŋ. Jop te biɛ jäŋ ni puɔ̱nydä. tuɔɔk cu gua̱n wal in da̱a̱n duɔr cɛp. Cuɛ ku wɛɛrun waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ lony dhar bɔk ku lo̱c ku man i̱ cäŋ kɛ ruacdɛ. Mëë cɛ kuɛn kä cɛ thulɛ cu ruac tuɔɔk cu gua̱n wal in da̱a̱n do̱r cɛp. Cuɛ ku wɛɛrun waŋ ɛmɛ i̱ ca ɣɔk bɛ lony ŋa̱r bɛ ɣɔk ku lo̱c ku man thiaŋ ruacdɛ. Cuɛ ku ŋɛɛny ɛ gua̱n dɔ̱ŋ. Cuɛ ku gaak ɛ lat jɔr. Cuɛ jiö ɣɔk pek ɛmɛ bakɛ luny bakɛ ŋäc kɛ ruacdä ma lat jɔr. Cuɛ ku ŋɛɛny ɛ gua̱n dɔ̱ŋ, cuɛ ku gaak ɛ lat jɔr, cuɛ jiö ɣɔk pek ɛmɛ bakɛ luny, bakɛ ŋäc kɛ ruacdä ma lat jɔr. Wut in da̱a̱n cuɛ ku gaak ciɛ thil waŋ rɛydiɛn kɛn diaal kɛn lat jɔr lɛ li̱w lo̱w, ci ben tëw lɔcdɛ cu tɛth kɛ lat jɔr. Wut in da̱a̱n cuɛ ku gaak ciɛ thil waŋ rɛydiɛn kɛn diaal kɛn lat jɔr lɛ li̱w lo̱w, ci ben tëw lɔcdɛ cu tɛth kɛ lat jɔr. Ruac lat jɔr cɛ cu tuɔɔk mëë go̱o̱rɛ ɣöö ba kɔnda. Cuɛ rɔ jiɛc ni bo̱o̱dä kä larɛ jɛ te tuɔ̱ny mi cɛ jɛ ɣän thɔŋ ɔ. Kä tuɔ̱ny mi jäl mi̱th kɛ ba̱a̱ŋ kärɔ̱. Kuëlɛ thil nɛy ti yɛn dee min dee lar yɛ wandɛ. Wandɛ panɛ wä cäŋ a tuɔ̱ny mi yɛn dɔɔrɛ rɔ kärɔa. Ruac lat jɔr cɛ cu tuɔɔk mëë go̱o̱rɛ ɣöö ba nada. Cuɛ rɔ jiɛc ni bo̱o̱dä kä larɛ jɛ te tuɔ̱ny mi cɛ jɛ ɣän thɔŋ ɔ. A tuɔ̱ny mi jäl mi̱th kɛ ba̱a̱ŋ kärɔ̱. Kuëlɛ thil nɛy ti yɛn dee min dee lar yɛ wandɛ. Wandɛ panɛ wä cäŋ a tuɔ̱ny mi yɛn dɔɔrɛ rɔ.